Я прапаную пачынаць. Хто сабраўся, калі хто дабярэцца. Далей, ну, я бачыла сёння такую хутчэй як працоўную размоўную такую сустрэчу, тым больш сапраўды якраз сабраліся пакуль што ўсе, хто збіраецца рабіць школы. Вось. Я прапанавала такі парадак. Я зараз яшчэ хвілінку нагадаю, як гэта будзе ўсё адбывацца цалкам. Ну, каб нам нейкія агульныя рамкі яшчэ прыдаць. І потым мы проста на кожную школу, ну так, караценька прадставім, вось, ну і абмяркуем, што ў нас вымалёўваецца цалкам. Добра. Тады нагадаю, што як бы ў гэтым годзе ўсё у нас пачынацца будзе, ну, у сэнсе вось, набор і менавіта такая праца са студзеня. Трохі па-іншаму ўсё будзе выдавацца, бо мы робім чатыры, я спадзяюся, школы, якія не столькі як бы масавыя, колькі яны проста задаюць іншыя стасункі паміж выкладчыкамі і студэнтамі. Таму гэтыя школы — гэта штосьці, можа, не самае вялікае, але яно прынцыпова адрозніваецца ад папярэдніх нашых варыянтаў працы. Гэта тое, што, ну, тыя, хто іх арганізуе, ну, апякуюцца менавіта стасункамі са слухачамі, абіраюць як бы, ну, тых, з кім яны працуюць, ну, можа, ў нейкай супольнай там лініі ці ў ну, нейкім развіцці і так далей. То бок гэта такое апекаванне. І, ну, як бы адбор і, ну, вось такі шлях. Гэта ўсё будуецца так, што у этой кожнай школы ёсць, ну, нейкія свае спецыяльныя заняткі. Гэта можа быць абсалютна рознае, патрэбнае па сэнсе. Там нейкая лабараторыя, там ці тыя ж лекцыі, ці семінары, ці нейкія практычныя сустрэчы і так далей. І яшчэ да гэтага могуць дадавацца такія агульныя курсы. Гэта тое, што ў нас было заўсёды, і мы гэта пакінем, праўда, не такім вялікім аб'ёмам. Бо у нас будуць две школы, якія працуюць стала, і яшчэ агульныя курсы, якія можна ўключаць у сваю праграму, ну, як там неабходную для гэтых слухачоў рэч. І на гэтыя агульныя курсы мы яшчэ будзем, ну, аб'яўляць проста дадатковы такі набор, ну, то бок яны будуць адкрыты набор, вось як мы і рабілі. І туды будуць прыходзіць і тыя, хто школьнікі, каму трэба, і тыя, хто больш шырокія. Вось, таму. Ну, на курсы будзе яшчэ асобны набор, на асобныя курсы. Ну, вы знаете, на агульныя курсы я прапанавала, ну, як бы пакідаць гэты адкрыты набор, ну, то бок людзі, каб маглі прыйсці, напрыклад, там, калі гэта будзе там курс там Мацкевіча или Бабкова, як агульны чытацца, туды могуць прыходзіць тыя, каму патрэбна гэта са школаў, і могуць прыходзіць проста, ну, як бы людзі, усе, як у нас заўсёды было, в прынцыпе, і, ну, як бы, і гэта больш-менш запатрабавана, але ну, вось гэтыя людзі, які прыходзяць толькі на гэты курс, яны не складаюць, ну, там, як бы, асноўную частку. Ну, то бок, калі я разумею правільна, то логіка такая, што ну, там самі курсы яны бяруцца хутчэй з патрабаванняў школ, ну, то есть тыя курсы, якія патрэбны для таго, ну, для школ, для тых Для людзей, якія школ на школу ці, ходзяць. ну, не Але ж набор на іх робіцца не толькі са школьнікаў, а з болей шырокага кола. Яны Ну, ясна, выконваюць да, я сваю разумею. функцыю для школы, але ж таксама яшчэ збіраюць там кучу народу, які да Таму школы не што- мае ніякіх адносін. Таму што проста я перапытаў, таму што раней, здаецца, не гучаў гэты Не, фармат. Гучаў? Пачатку. Не, значыць, што на агульныя курсы такая будзе яшчэ. Ладно, добра. Ну, я проста думаю, што ў гэтым ёсць сэнс і Ёсць, конечно. Ну, і гэта дае магчымасць, ну, так мы як бы так мы фактычна ў школы мы набіраем там вельмі вялікую колькасць людзей. Ну, напрыканцы, так? Потым яны там, ну, паколькі мы як бы там працуем, ну, больш так шчыльна, то гэта можа там, ну, скончыцца тым, што мы всех разогнали, да і всё, ну, напрыклад, там, ці там засталося там два чалавекі. Ну і як бы чытаць агульныя курсы там на два чалавекі, ну, неяк это не зручна, я так думаю. Ну, тым больш, што варта пакідаць, ну, гэту магчымасць чытання і адкрытую. Адкрытую прастору, конечно. Вось. Так, таму гэта, здаецца, зразумела. Тады давайте па школах. Тады вось, ну, прыкладна так, як я там пісала, што гэта будзе. У чым сэнс і, ну, вось, працягласць, в прынцыпе, самой школы і ну, такая больш-менш, ну, больш падрабязная праграма на вось гэтыя паўгады, якія ў нас ёсць, то бок на 16, ну, в сэнсе, са студзеня да Ціна, можна Мгм. адразу пытанне, Давай. ці вот нейкі каментар да самой прапанаванай вот гэтай схематычнай лініі. Ну, проста ў мяне ёсць лёгкая зайздрасць, што метадолагі прыватызавалі сабе магістраў гульні. Потому что это самая прыгожая універсальная метафора, якая, ну, вот, вроде бы, хочется, каб падзяліліся яны, як бы, ну, это паўжарт, але насамрэч, вот я падумаў, што, ну, так альбо інакш, вот ёсць нейкая лінія сутнасная, ёсць лінія формаў. І форма універсітэта, як гэта звычайна, так, як бы, гэта бакалаўры, магістры і, ну, вот ужо доктарскі ўзровень, да? Дзе бакалаўры — гэта вот все, хто, як бы, ну, як где-нибудь, як бы, во Францыі записывается, магістры — гэта той, хто ўжо скоквае, як бы, і становіцца сур'ёзным вот этой групы, ну і далей, ясна, ўжо індывідуальная цалкам работа. Так вот, я падумаў, як аб'яднаць вот все гэтыя, па сутнасці, вот тыя школы, якія ты прапанавала, гэта як бы магістарскі ўзровень. А ці не назваць гэта ўвогуле школы магістраў? Магчыма. Таму што і тады Было б добра кваліфікацыя, якой бы мы выдзяляліся, як бы, ад всех астатніх, што мы бы, скажем, прысвоілі кваліфікацыі, бо, ну, я звярнуў увагу, што ты гаворыш пра дыплом напрыканцы, каб все гэта сур'ёзна. Да? Дыплом чаго, да? Ну, так, Магістраў гульні. так. І вот не проста школа магістраў, дыплом магістраў гульні са спецыялізацыяй там, як бы, вот, ВКЛ, метадалогія, там, гісторыя думкі, потому что, по идее, ну, я таксама магу напісаць, што там, ну, вот, школа магістраў гульні, ну, толькі, як бы, з культурнай традыцыяй. І это было бы, мне здаецца, вельмі класна. Ну, Ігар, вось, я абсалютна была не супраць зрабіць гэта ўвогуле, мала того, што ўсё магістры, ну, яшчэ і там магістры гульні. Але тады, ну, проста паколькі мы кожную школу, ну, як думалі кожну паасобку, так, вось, ну, і тады ну, іх павінна штосьці аб'ядноўваць больш ці менш, ну, такое, ну, як бы сутнаснае. Ну, каб гэта было не проста назва. Ну, так вот, Так. агульныя курсы, якія і ідэя гульні, то есть вот глядзі, школы магістраў, да, с аднаго боку ідуць, як бы, стрыжнявыя агульныя курсы, а вот, як бы, сама ідэя гульні, вот гесавская ці там ужо мадэрнізаваная, вот як штосьці асобнае. Ну, гэта, конечно, прыгожа. Проста мне значна было бы прасцей вот уяўляць і прыдумваць, калі бы была нейкая вот такая вот агульная сетка, і все, што мы робім, перакладалася бы, ну, на такую мову звычайного універсітэцкага мыслення, да, што вот магістарскі ўзровень, да. Ведь все роўна, да, калі мы думаем пра універсітэт, мы, ну, прыйдзем до гэтага, так? Каб потым назад не перакадзіраваць все, уже адразу закласці вот такую схему. Ну добра, тады вось глядзі, калі яе закладваць, такую схему, то тады, ну, як бы, я разумею, што, па-першае, сапраўды, гэта агульнае павінна быць, ну, тады, можа, праз агульныя курсы ці праз штосьці мы праводзім гэтую ідэю гульні, так? Ну, каб это было агульнае. Проста, ну, вот я яшчэ раз патлумачу. Тут з аднаго боку нібыта даецца максімальная свабода школам, а з другого боку вельмі канкрэтна, ну, вот гэтыя колкі там вставляются, як бы, і вот што канкрэтна мусіць быць. Напрыклад, што это не падрыхтоўка спецыяліста, а вот, ну, там, як бы, такая больш складаная тэхналогія. Но як можа быць не падрыхтоўка спецыяліста в школе ВКЛ, я не уяўляю. Ну, вось я, напрыклад, Навошта, таксама як бы, ну, вот матэрыял па ВКЛ не спецыялісту? Што, як бы, зноў прыйдзе да нас наш улюблёнец, гэты самы філосаф, як же яго? Крывіцкі. Крывіцкі, да, і будзе яшчэ. Да. Ну, он ходит? Ходит. Не, тогда он, То есть тут вот неяк трэба дадумаць, тут літаральна, мне здаецца, вот наш семинар параллельно мог бы идти, вот всех собрать, потому что у меня таксама вот, глядзі, ідэя там школы гісторыі ідэяў, і я разумею, што вот па тэматыцы мыслення яно перакрыжоўваецца і, ну, вот так б'ецца лбом з метадолагамі і з філосафамі. Да? А вось, была спакуса як бы назваць гэта не гісторыя ідэяў, а, скажем так, беларускай традыцыі альбо там беларускага мыслення. Ну, таксама все гэта вот неясна. То есть мне здаецца, што трэба неяк вярнуцца вот да ідэі магістарскіх такіх. Ну, ці вот Ну, што скажаце? Гэта размова проста пра імёны ці Ну, не, чым тут- змены я нешта вось? Проста імёны яны патрабуюць Патрабуюць ўсё ж, Да. ўсё ж ну, як некую логіку туды убудаваць, так? Убудаваць, ну, па-першае, агульную, а па-другое, як бы, каб кожная школа таксама, ну, трохі там Па-першае, да, то есть скіравалася. каб было лёгка растлумачыць, ну, тым, хто да нас пойдзе. Потому что вот эта схема вся подстроена под методологом. Ну вот яна ідэальна, вот Не, всё, ну гэта ж всё школа лёгка тлумачыцца. Гэта ж да, Школа што метадолагаў. А все остальные, ну да, по школу, да, всем остальным яна як бы хутчэй галаўны боль як бы прапаноўвае. Вот, ну, все Нет. равно Олег будзе як бы говорить, ну, запрашаць спецыялістаў, да, то есть не вытрымае ён вот гэтую рамку, як бы, і філосафы альбо, ну, вот, скажем, прыйдуць, ну, будуць працаваць са студэнтамі-філосафамі, альбо з неабавязковай публікай, якая шукае філасофскую глыбіню. То есть это была бы вельмі класная такая зачэпка, па-першае, для саміх слухачоў, якія бы уяўлялі, што яны, ну, ім прапануецца такі эквівалент магістарскага дыплома, ну, ясна, не прызнанага, але пры гэтым, ну, вот як бы амаль як у Гаррі Поттере, з такой як бы школай, значна больш крутой, там, школай магіі інтэлектуальнай, а не вот просто. Калі просто сказать, что приходите в школу магии, да, ну, вот это вот крышечку не зусім. Не, ну, Ігар, я абсалютна разумею, што ты б мог, ну, як бы, якраз у гэту, ну, канструкцыю будавацца. У мяне пытанне Да астатніх. да астатніх. Ну, бо там магістарскі, ну, гэта аналогія з магістарскай, она такая, ну, добрая, ну, зразумелая. Але калі мы кажам пра магістра гульні, то гэта дадае, ну, як бы там, зусім такі асаблівы сэнс. І калі для нас, ну, там, для метадалагічнай школы гэта зразумела, бо гульня там гэта адна там з, ну, там, пануючая форма, якой там мы займаемся, то што гэта павінна тады, ну, не ведаю, там, значыць для школы ВКЛ? Мы ж не можем просто так назваць, што гэта, ну, вось магістр гульні, как бы спецыялізацыя ВКЛ, а далей як бы школа будуецца, ну, вось так, як яна будуецца, па такім прынцыпе, з там другімі мэтамі, з другімі ідэямі, там, з другім падыходам, тэхналогіі. Гэта будзе тады падман. Пытаеце, Сабе. адказваю. Насамрэч мы можам проста браць Гесэ і тэкст гульню ў шкляныя перліны як базавы, гульню з сэнсамі як бы нашай культуры. Да? То есть вот, и у меня там на семинаре по истории, на курсе гісторыі беларускай думкі я распісаў цэлыя тры старонкі пра гульню як форму там вот работы з культурнай традыцыяй. А ўжо як бы увасабленне гэтай гульні, вот канкрэтыка, да? Это метадалагічныя гульні, то есть ваше разуменне. То есть універсалізаваць ідэю гульні як вот ідэю гесаўскую, а далей ўжо як бы, да. Глядзі, там атрымліваецца тады, ну, той, што ты прапануеш, тады мы всю, ну, як бы, всю лятучую універсітэцкую прастору, ну, у нас она так і казалася, там, гэта універсітэт гульні, і мы зараз гэта пазначаем выразна там, ну, так, што у нас, тады у нас ёсць, ну, як бы, вось гэты магістры гульні, так, і тут там нейкія асобныя это, ну, факультэт, ну, ці школы, так? А, так магістр гульні тут угледжваецца для ўсіх? Так. Гэта Ігар прапануе зараз. Гэта Ігар. Я так, разумею, што- да. Просто Вот. прасіла І там. ён кажа, што, ну, як бы, ўсё гэта ўвогуле называецца там, это, там, універсітэт гульні. Ну так. Да, школа магістраў, все гэта называецца ўзровень Вось гэтай гэта так. школы магістраў, да? Школы магістраў. Школы магістраў. Што вы? Выпускаюць яны ну, Магістра гульні. гульні, да? Со специализацией там. Спецыялізацыя, ну, а ВКЛ, тут да, уже ВКЛ. там, так. То есть во что кто гуляется? Назвы гульні. Ну, вось ВКЛ, тут там методология для і истории. далей, так? Да. А якбы і тут у нас ідуць, ну, нейкія вось, ну, там, дзе мы набіраем людзей гэтай працы, а яшчэ ідуць вось гэтыя агульныя курсы, якія, в прынцыпе, таксама, ну, якбы звязаны з гэтай ідэяй у шырокім кантэксце, і на якіх я ўсё ж, ну, якбы, тое самае, што на якія мы, ну, запрашаем яшчэ людзей, якія, ну, могуць праз гэта патрапляць. Пытанне тады вось, ну, я разумею, якбы, у мяне няма праблемаў, бо у нас это все равно это. Я разумею, што у цябе не будзе праблемаў, там, я не ведаю, як гэта дакладна зараз назваць, зрабіць гэта вось, ну, спецподразделение у школах магістраў. Какое? Што, ну, гульні, вось гэта, ці не, ці ты. Так, можа бы, это ж можа быць нейкі агульны курс для всех. Да? Навошта рабіць? То есть ясно, что Не, Таццяна зараз пра вашу школу, якая таксама у логікі гульні і у логікі вот этой школы магістраў гульні можа быць пабудавана. Так, што яна і Ці ты, ну, Ігор, тады имея некую спецыялізацыю, тады але не рабіў ж тое самае, рабіў бы агульны курс проста. Не, вы не разумееце. То есть Не я прапаную пакуль на ўзроўні саміх канцэптаў і структур. Да, універсітэт гульні. Далей, каб все гэта называлася школы магістраў і школы там як бы, ну вот як бы это было бы там ВКЛ, метадолагі, метадалагічная школа, школа ВКЛ, там школа гісторыі ідэяў, но это бы называліся школы магістраў. Гэта, ну, А диплом, вот на які і спецыялізацыя, то есть кого мы рыхтуем, напрыклад, вот як PhD ёсць, да, вот доктор філасофіі, хотя можа быць насамрэч в любых сферах. Так и тут могло бы быть магістр гульні. То есть выпуск школы ВКЛ, але ім даецца не просто спецыялізацыя, а не просто, ну, вот, магістарская ступень, да, а ступень магістра гульні. Гэта я разумею. Разумею. Але А што я разумею, канцэптуальна што як бы супярэчыць вось таму, там, Ну, і што тут намалявана? што будзе у самой гэтай школе ВКЛ забяспечваць тое, што гэта магістр гульні, а не проста школа ВКЛ, ну, якую Алег намаляваў дагэтуль і ніяк да гульні не прыпісваў. Ну, Не, ну элемент гульні, конечно, ну, частка гульні, конечно, есть, потому что, видите, по великому рахунку вся историография, это, в принципе, гульня на интеллектуальная. Але, вы ж разумееце, людзі прыходзяць у школу ВКЛ, а ну як прыходзяць? «Дайце нам праўдзівую гісторыю, вот як было». Разумееце? А мы кажам: «А вот не, вы праз 2 гады атрымаеце магістра гульні». Я проста ўяўляю сабе ментальны шок тых слухачоў, якія прыйшлі. Так а калі яны прыйшлі ў летучы універсітэт па праўдзівую гісторыю, гэта таксама было, да. Так. Я так думаю, Они просто сказать, что БДУ, да, там вам расскажут. Нет, то есть это насамрэч не абавязкова, Татьяна. То есть я разумею, что у вас, у методологов, все вельмі сур'ёзна, да? І Конечно. Мы гуляем вельмі сур'ёзна, не детской сур'ёзнасці. Вы гуляецеся сапраўды в гульню вельмі сур'ёзна. Вот. Ну, Не на жизнь, а на смерть. А напрыклад, калі казаць пра, ну, тую ж як бы школу ВКЛ, я ўяўляю, да, што, ну, напрыклад, можна взять там метагісторыю Хайдена Вайта, як кнігу дадатак да всех гэтых рэчах, дзе ён, напрыклад, пачынае гуляцца з метафорамі гістарыяграфічнымі і гаворыць, што вот там розныя перыяды могуць быць прачытаны там праз вот такія, да? Не абавязкова ж гэтую гульню Не, высоўваць я якраз с такой сур'ёзнасцю и казаць, что вот мы там рвать кашулю, что мы гуляем. Это все правильно, да. Не, ну Да. і больш за тое, я б сказала, што у Алега там, ну, вось, ёсць гэты там семінар метадалагічны па гісторыі фактычна. І ён Ну, опісваецца. метадалогія гісторыі, гэта якраз, ну, в прынцыпе, упісваецца ў тое разуменне гульні, якое ёсць там у нас, так? То бок, ну, тут адзінае, што Мы бы пачалі ці з гэта іншым, памятаеш, там по той бок, да, то есть, ну вот як бы пасаж пра праўду як жанчыну, і што, магчыма, там крывавая сур'ёзнасць дачынення філосафаў з праўдай не дазваляла, ну вот это все такое. То есть, Да праўды, да ідэяў можна заляцацца, там, спакушаць, гуляцца, што заўгодна. Там вельмі круто можа атрымацца. Вот философы только молчат, подозренно, причем так серьезно. Не вопрос. Нет, это просто. Ну, просто, якбы, наколькі я разумею, зараз мы калегам ужо спакусілі фактычна. Мне вельмі падабаецца гэта ідэя, тады гэта якбы агульныя курсы мы таксама, ну, можам скіраваць трохі, ну, вось, так, каб гэта, ну, стварала нейкую агульную прастору, вось, ну, якраз такога уводзіла так гульню, ну, а людзі могуць карыстацца гэтым як захочуць. Яны могуць прыйсці там на адзін курс і сысці, а для нас гэта будзе, ну, нейкая цэласнасць. Татьяна, я б так нават сказаў, что вот теперь я разумею, что мне асабіста это не просто, ну, выгадней значна і падабаецца, а я разумею, што з гэтымі магістрамі гульні і школамі магістраў мы рызыкуем натрапіць на фантастычна эфектыўны бренд і метафору, якая устрыжнявіць як бы сам універсітэт, таму Ну, што згодна, нам же трэба кудысьці. Основная метафора, да, Flying University — это метафора, придуманная там в часы змрочного тоталитаризма, калі блукалі з кватэркі на кватэрку, ну, тут все, і яна зразумелая для спонсораў, ну, в большей Не. ступені і для людей традыцыі, хотя ўжо пераасведомленая ідэальны гэты самалёцік Міхала, ён, конечно, ну, прошумел и всех нас узнял на небес. Но вот как бы вот Не, я згодна, мне абсалютна с этой падабаецца. структурой мы просто прорываемся в сердцевину, ну, вот сакрума университетского, мне здаецца. Я Я так ўжо разумею, гатова. што, напрыклад, ёсць магістратура, да, вот, як бы, з того, з чаго мы Традыцыйных пачыналі, да, універсітэтах, так? Што І яднае всем там всё зразумела. магістратуру там розных факультэтаў? Па сутнасці там Вось аднаго, што нам то, што там оно не яднае. Ну, яднае там форма дыплома і тое, што гэта універсітэт. Ну, в прынцыпе, павінна яднаць. Не, так, Ну, вось, то, як ты кажаш, было, ну, вось, дагэтуль. Калі мы гэтыя школы, мы іх не называлі ўсе магістарскімі, але яны ўсе будаваліся, ну, як бы, ну, з таго, хто што, як бы, можа, яны ніяк не звязаныя паміж сабой, ну, апроч прасторы агульнай. Ігар прапануе Не, ну, я пра ідэю, педагогікі. а? Ну, я пра ж педагогікі. То бок, Ну, там, так, да, і ідэю вось педагогікі ідэалу, то бок, педагогікі ідэала, як тое, што там вось, Там, ну, дзе цей фігуруе ад вырашылі усяго астатняга. не дысцыпліна, а, ну, як бы, там, персона ці група, якая, ну, як бы, адразу перадае, ну, не толькі веды, але і, як бы, ну, стаўленне, лад жыцця і всё такое. В прынцыпе, ну, як бы, Ігар, ну, прекрасно пашырыў там Не. тое, што я засоўвала ў сваю гэтую школу, і, ну, і гэта пабудоўвае прыгожую карціну. Ну, вось для мяне я адразу, бо я, шчыра кажучы, тут всё не магла ніяк прыдумаць, як я буду дзе што пісаць і распавядаць пра тое, ну, што змянілася, бо пра канструкцыю, ну, глупа распавядаць. Ну, да. Вось. Адзінае, што, ну, пытанне зараз, як нам упісацца ў... Ольга, што скажаце? Ну, не знаю, для меня понятно, что когда говорят методологи, что они имеют в виду, да, ОДИ, и для меня не очевидно, что другие формы могут быть так вот органично включены. То есть, конечно, можно сказать, что там вся наша жизнь игра, и все совсем взаимосвязано, но для меня это не очевидно. Ну, мы тоже не только про ОДИ вообще говорим. Ну, мне почему еще нравится идея Как Игоря? концепция это красиво. Почему? Потому что как бы в этом смысле игру можно ставить как проблему, ну, вот этого образа жизни, образа мысли, они уже как решенные технологии. Ну, и тогда у нас как бы разные игры. Мы будем играться в свое, Бобков будет играться по-своему, ну, там, да, в этом смысле, ну, у вас, наверное, это скорее, если уже говорить, если в терминах игры, то это вот с текстом, ну, с какими-то, да. Если не учитывать, что как бы мое участие для меня под вопросом, да, это как бы насколько правомерно то, что я говорю на самом деле, а Барковского нет. Хтосьці граецца ў крыжыкі, хтосьці ў квадратики, да, то есть все по-разному. Хтосьці мужскую гулю. Так. Кто еще что скажет? Я не понимаю вообще вот. этого Я считаю, восторга что и я считаю, что это волюнтаристским решением. Так Ну что да, этим решением, да, так и как бы так и собрав всю историю, ну потому что это действительно очень здорово, но даже А если что здорово у вас? Дима, Не, ну это как бы. Ну, поверь просто. Во-первых, это красиво. Это главное. Нет, ну это апелляция к, ну как это, к идее университета, к развороту идеи университета, как бы одному из, ну как бы там центральных, собственно, центральных там идей, центральных там понятий, которое вообще лежит в идее, ну, там, университета, уже не летучего университета, как прямо вот формы-формы, а то, про что книжку писали там в начале этого всего. И если мы, ну как бы То есть начинаем. идея игры, да? Идея игры, да. Ну, и игра как, ну, не знаю, там, базовая или там самая современная онтология, самый современный подход и вообще как бы то, чего должно там охватывать мир. Ну, Мацкевич так врет, как бы, и вообще пока с ним никто не спорит по этому поводу. Это первое. Второе, как бы, это то, что если мы, ну, как бы, заводим эти школы уже ну, так, совсем всерьез, с таким, в общем, и так очень серьезной амбицией по поводу того, что там педагогика идеала, по поводу того, что это вообще новый тип, как бы, там, этого всего дела, то если мы еще и можем завязать это, ну, уже на содержательный такой концепт, как бы, игровой, то это просто, ну, просто красиво. Наша амбиция умножается ровно в 2 раза. Можем ли мы пойти на этот риск этой красивой идеи? Это вопрос просто тогда еще, ну, как бы самоопределения школы в этом смысле, потому что, ну, вот, я бы тоже не относилась к этому, ну, вот так, не в смысле, что сводить всю игру к ОДИ или еще что-нибудь, но я относилась к этому так легко, что, ну, вот, как бы, вот, назовем магистрами игры, как бы, где-нибудь кто-нибудь во что-нибудь обязательно проиграет, ну, то есть это добавляет нам ответственности тогда уже в том числе всем вместе, чтобы это, ну, как бы не было идеологическим приговариванием или риторикой, а в общем, действительно, ну, как это включалось в, там, какое-то общее пространство этой, там, работы с игрой как с проблемой, с игрой как с темой, ну, в общем, со всякими такими штуками. Я еще скажу тебе очень прагматическую вещь. Ну, в смысле, мне это нравится, кроме радости любимой темы, да, есть еще прагматика. Это, ну, вот, как бы конкурентная, расширяющаяся конкурентная среда и, ну, некое позиционирование, ну, содержательное позиционирование, ну, как это, с именем и. Не, ну насчет вот этого, да, я могу понять, да. Вот и, этот ну, вот какой-то, хоть и неясный, да, но очерченной, ну, как бы концепцией, которая как бы отличает там от там артес либералис, там подготовки чего-нибудь еще, там и так далее, да, то есть. Ну, как, понимаешь, вот ты как бы про это вот мыслишь, да, как нечто, что как бы расширяет там возможности, да. Вот да. Мне кажется, что это, с одной стороны, это расширяет, но где-то и сужает, да, ограничивает участие, например, да. Потому что, ну, я не знаю, у нас как бы и так вот, сколько, 4 там заявки, да, на 4 школы, да. Если как бы говорить про то, что вот как бы принятие вот этих вот, ну, не знаю, полуметафорических, да, вот не сильно вот окресленных вот этих концептов, да, магистров игры, или там школа магистров, да, то я боюсь, что это как бы еще сокращает как бы число там школ и участников. Ну, мы уже посчитали. Раз, два, Олег. Раз половина. Марковский придет. Марковский придет. Придется ему сначала рассказать. Да. И потом же это еще, ну, не знаю, если как бы так вот серьезно говорить, что это как бы какую-то онтологию игры за этим тянет, да, то это как бы свои какие-то ограничения вообще на формирование там курсов и вообще настроение школы возлагает, если серьезно относиться к этому слову. Ну, это добавляет, да. Мне здаецца, не варта думаць пра пасля-паслязаўтра. Асноўная праблема, вот, з якой мы пачынаем сёння, да, гэта вот сапраўды Татьяна сказала, такая, скажем, неясная вот в ситуации сапраўды, што універсітэты цяпер незалежныя паўстаюць як грыбочкі, да? То есть и там и Артес, там як бы и Трусов уже готовы разом с Мінкевичем свой университет уже полным ходом ідзе. Вот. То есть мусіць быць фішка, якая адрознівае, ну, то вот ясное структурнае разуменне, што вот як летучий университет структураваны. Дагэтуль мы выкладалі, мы ж все внутри знаходзімся, да? Як бы летучий университет гэта фантастычна інтэнсіўнае прадумыванне ідэі універсітэта, то есть вот ёсць супольнасць акадэмічная, як бы прычым такая адкрытая, ну, с рознымі формамі, ну, вот такой вот самапрэзентацыі і вельмі аморфная вот гэтае кола слухачоў. Якія ўжо як бы перацікаючы з курса на курс, ну самі пачынаюць з сябе смяяцца, што зноў там прыйшлі слухаць там, ну вот то-то, то-то, то-то. Да? Вот. І в гэтым сэнсе вот крок на школах — это крок на структурацыю внутреннюю. Да? На тое, На што паўставанне пэўнага ўзроўню, які хаця б звязаны. кола Да. нейкага, якое будзе, ну, трохі больш, то бок все роўна, ну, недзе там будзе яшчэ там хтосьці бадзяцца, гэтаксама, не зважаючы на тое, як гэта все называецца. А калі казаць пра пошукі нашай власнай аўдыторыі, то есть нашых слухачоў, вот глядзіце, на ўзровень бакалаўраў, ну, все роўна да нас не прыходзяць, ну, вот, школьнікі, якія скончылі там 10-11 клас, таму што яны разумеюць, што ім трэба вот там, дзе нармальны дыплом, да? Вот яны туды ідуць. А на ўзровень, ну, вот, прыходзяць людзі, якія так альбо інакш, ну, скажем, альбо ўжо вучацца, альбо ўжо, да. То есть крок на спецыялізацыю, вот гэты магістарскі, то есть кто такія магістранты? Это людзі, якія стаміліся на чацвертым, пятым курсе, якія цынічна ўжо як бы, ну, усведамляюць, што ни хрена ім як бы в гэтым універсітэце ніхто не дал. Вот. Их немного, правда. Некаторыя як бы просто атрымалі дыплом і пайшлі зарабляць грошы, але вот в той момант, калі тыя людзі, якія, ну, вот, як бы, все ж таки шукаюць чагосьці іншага, так? А вот з'яўляемся мы са школамі магістраў і гаворым, што гэта не проста школа магістраў, а школа магістра гульні. Да, как бы. То есть, Не, ну, ну, это наше, это вот Ну, та Не, ну, сетка, якой мы ловім сваіх людзей. Не, это как бы той бок, пра што казала Татьяна, что это больше как бы прывабна ў плане Ну, пиару, там, позиционирования, а структурация у чым вось яна больш? Структурацыя зместу, я хочу сказаць. Ну, як бы. Ну, для мяне гэта, калі мы гэта прымаем свядома, то гэта тады задае для нас, ну, вось, для тых, хто тут працуе, ну, нейкую, ну, стрыжнявую там ідэю ці нейкія рамкі, ну, якія там штурхаюць для таго, каб, ну, неяк ставіцца вось, да той жа ідэі, да распрацоўкі гэтага, ну, там, канцэпту. Потому что с бакалаврами пакуль, ну, вот мы, ну, это безнадежно. Не, ну, да. То есть там узроўня не будзе. Узровень PhD — это вельмі адмысловы, Ну, мы і яшчэ не PhD яны гатовыя. самотныя працуюць. Іх як бы не трэба збіраць, як бы ім трэба вот, ну, вот зусім іншае. А магістры — это вот тое, што трэба, это той сярэдні ўзровень, калі ўжо вот ёсць нейкі, ну, Ну, sorry. тым больш, што, ну, як бы, тут пытанне, ну, іх не будзе шмат. Ну, у сэнсе, не Не, ну, школа, а ў разумееце, сэнсе людзей. прынцыповая праблема — гэта прыгожая, прывабная шыльда, ці мы мусім все свои планы будаваць пад канцэпцыю гульні. Конечно, вот Вы это гэта и не справа, раскрыеце, ну, калі вот это пачаць и дыскусію. справа, Олег, да, что это не только прыгожая шыльда. Ну, я думаю, что другое, в принципе. Хоць, ну, гэта, паколькі няма адзінай канцэпцыі гульні, Ну, вот. то Можа гуляць у сваю. пытанне так. Пытанне ў тым, каб прадумваць яе, будуючы планы. Вось хутчэй так. Ну, тады нашы стары план трэба адправіць на макулатуру. Ну, ці дадумаць, ці развернуць трохі. Вось чаму я не пісаў свой план, то я думаю, што А, это Мефистофель такие, это пришел тут. трэба Скажи. дачакацца, да, Так. быць апошнім. Зараз яшчэ Павлова Быць просто. апошнім, Так та. можна сказаць, я просто хвіліначку прыйду. Мы тут все перерешили. Не, ну, Все У нас пачалося, невялічкая рэвалюцыя. Я далі сабе каву. все пачалося з банальнага чалавечага пачуцця зайздрасці. Я пазайздросціў прыгожай назве «Школа магістра гульні». І думаю, што вот мы там гісторыкі ідэі, філосафы, то есть мы ж бліжэй да Геса і да гульні з сэнсамі культуры, чым метадолагі, а яны сабе все забралі. Вот як так зрабіць, каб, ну, вот гэта все досталася всім, а не толькі ім. Ну і паўстала ідэя ўвогуле. Крышачку рэструктурызаваць як бы назвы, але не толькі назвы, а саму структурацыю. Назваць як бы гэта школамі магістраў. Той дыплом, на якім настойвае Тацяна, вот, які праз 2,5 гады як бы выдаецца, гэта магістр гульні. Пакуль яшчэ не ясна, што за гульні, но вот нейкай гульні. Да? Ясна, што гульні там з сэнсамі, са значэннямі. І далей вот пакінуць гэта школа ВКЛ, школа метадалогіі, школа гісторыі ідэі, там, чагосьці. Ну і універсітэт гульні, як нам Тацяна растлумачыла, ён сам па сабе гэтую фішку мае вядучую. То есть ідэя такая, што распачаць вот тое, пра што мы калісьці гаварылі, структурацыю летучего універсітэта, но мы тады думалі пра факультэты, там, скажем, пра все гэты, але распачаць з гэтых магістарскіх спецыялізацый школаў. То есть выстройваючы як бы школы магістраў і разглядаючы гэта як тое, што, ну, вот, як бы асноўны ўзровень, вот, з якім мы пакуль пачынаем працаваць. Таму што ну, все ж таки наши слухачы ўжо давно перацікаюць з года в год, з курса в курс, і мы не набіраем тых бакалаўраў, ну, вот. Ігор, можаш мне гэта не тлумачыць? Я ўжо даўно казаў, што трэба рабіць магістарскі універсітэт. Тады гэта ідэя, праўда, не Ну, прынялася. так вот і філосафы да нас далучыліся. Але ж тут Не, ну асноўная, тут же асноўная я ідэя не ў тым, что каб ён быў магістарскі. Ну, Асноўная что ідэя это ў тым, магістры што гульні, все. Так, задаецца там новая, там, новая змястоўная рамка, змястоўны стрыжань як бы для ўсіх, Ну. які там. Галоўных ідэяў можа быць 5. Просто мы пакуль гаварылі пра структурацыю, галоўная структурная ідэя, каб гэта называлася школа магістра. Школа магістра. Галоўная, ну вот тое, што па Гегелю асаблівасць, асаблівая, да? Вот, это тое, што это не просто магістры, ну вот, з такой звычайнай бакаўскай спецыялізацыяй, а гэта магістры гульні. І в гэтым штосьці ёсць, ну, такое артхаузнае, да? А вот далей незвычайная, да, то есть магія нейкая, вот магістры гульні. А далей мы думаем, як напоўніць гэтую магію з аднаго боку канцэптуальна, і вот ужо мы гаворым, што гульні могуць быць розныя, пры тым, што ідэя гульні можа быць агульная. Вот я прапаную ўсё ж такі гесавскую кнігу як не канцэпт, ну, вот як метафору, да, вот як вот тое, што типа абавязкова трэба прачытаць, там, а вот далей тое, што всех аб'ядноўвае. Все мы чыталі Геса. Вот. А далей ужо як бы вот метадолагі гавораць пра вот сваё разуменне гульні, свае структуры, да? То есть я казаў, што гісторыя ідэяў гэта, канешне, ну, вот, як бы, тая гульня так і крывавая і, скажем, несур'ёзная, гэта Ніцше, які задае пэўныя, ну, вот, пэўны танец думкі. П'есы на беларускай мове ёсць у перакладзе? Ёсць гульня ў шклянай пэры. Кажуць, не найлепшы параўнанні з расійскай, так? Не, там Есть. толькі крышачку вершы пад Паэзія там зусім, да? Да. Баршчэўскага. А, нет, Сёмуха. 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 Пераклаў на жизнь. Ну, вот, У меня вопрос был. Насколько я помню, там очень важный акцент был на практической применимости. То есть школы берут на себя серьезные обязательства и как бы обещают слушателям, что в конце курса вы сможете то-то и то-то. То есть вот у вас будут какие-то практические навыки, которые вы можете применить в какой-то сфере, и желательно как бы эту сферу еще и подогнать. Пока то, что говорилось об игре, подразумевает скорее какую-то экстраутилитарность. Вот если брать пример того же Гессе, да, то есть как бы ценность игры в ее как бы, ну, бесполезности, да, в каких-то эстетических моментах, да, вот, ну, пока у меня одно с другим не стыкуется. То есть в случае методологов я понимаю практически выход один. Да, это совершенно конкретно. Игра создается для решения какой-то проблемы, не имеющей решения. Именно для этого нужен игровой момент. А все остальное перестраивать по принципу игры, это просто, ну, превращать в что-то такое красивое, необязательное, бурлескное или как. Что значит Перестраивать по принципу игры. Да, Нет, ну вот только что об этом говорилось, что это предполагает серьезную как бы перестройку, большую степень ответственности и перестройку содержания с акцентом на игру. Як можна перабудаваць содержание с акцентом на Тогда игру? Зачем говорить о Форму магистре? можно як бы взять форму, можно эмоцию взять это. То есть, ну, материал же по ВКЛ все равно будет той же самый. Ну, альбо там, ну, Хайден Вайт, он все равно Хорошо, что тогда меняется конкретно в рамках школы, если это делается под слоганом игры? Эмоция добавляется каким образом? Давай. Что, в сэнсе, что значит конкретно? Ну, хорошо, если это общая рамка, которая добавляет фичу какую-то, да? Специалитет, да? Да. А что конкретно должно, вот в случае методологов понятно, там играет их исконная, там террафирма, их исконная территория. В случае, если это другая школа, какие конкретные обязательства это налагает на школу, если это делается уже в рамках общего вот этого фрейма, где ключевое слово «игра»? Школа сама придумывае сваю версію гульні і налагае на сябе абавязкі. Толькі калі яна не ў стане і просіць дапамогі, тады все астатнія могуць таксама паўдзельнічаць. Я думаю, што недзе так. Я, напрыклад, абсалютна уяўляю, вот, як гуляцца. Тут яшчэ важная ідэя майстра, пра якую прагаворвалася, да? І майстра вот в майстэрнях, як практычных, потому што магістры гэта ідэя, ну вот умоўна кажучы, магістр гэта і ёсць майстар, так? Тогда вопрос мой был некорректно. Хорошо, конкретно в вашем случае, что это, практический выход это что? Практычны выхад это что значит? Ну, Ігор, мы проста калі абмяркоўвалі гэтай школы і ідэя, ну, і я тады больш пісала, што як бы было вельмі важна, каб калі мы запрашаем людзей у вось гэтыя школы, майстэрні, што мы ім вызначаем, ну, нейкі зразумелы, не утылітарны, а як бы зразумелы, ну, не ведаю, вось гэта, куды яны патрапляюць, калі яны сканчаюць. То есть То есть нейкую практику. кваліфікацыю, да. Ну, нават я б сказала, што не кваліфікацыю, а хутчэй практыку. Ну, то бок, што Чым вось, яны могуць займацца? Вось, больш за тое, так, гэта практыка, ну, якая, ну, не просто там, типа, а вы можете пойти там работать там, там и там, так? А, ну, нейкая, ну, можа, нават агульная практыка. Ну, зноў жа, мне тут больш проста казаць, бо, ну, мы гэта маем. Ці, ну, як бы, ну, нейкая там шырокая практыка, ну, то бок, куды гэта можа У меня быць? это просто вот як 5 грошай. Так. То есть куча всяких вот патрабуюць людзей, няма каму правесці інтэлектуальную дыскусію, зрабіць тэатр думкі. Все з крывавай сур'ёзнасцю прыходзяць і замест таго, каб вот як бы адкрыць гэтую платонаўскі тэатр, да, пачынаюць бубу, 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 да, то есть, а сапраўды як бы гэта тэатр, гэта гульня, гэта вот спакушанасць ідэі і спакушэнне ідэямі, выданне кніжак, культурныя праекты, анталогіі, работа з эпохамі, да, то есть як бы чытанне старых кнігаў там таго ж Ніцше, Гайдегера, гэта наше ўласнае канструяванне нашай уласнай саматоеснасці і саматоеснасці культурнай, ну, вот, як бы, народа, там, як бы, нацыянальнай, ну і гэтак далей. То есть куча, вот як бы что, у нас так много гениальных, ну вот, гульцоў. Вон пойдите в галерею У, и вас оторвут с руками и ногами, да, потому что, ну, то есть и там до Логвинова, да, любой проект. У нас же няма кому, ну вот як бы, калі мы ставим гэтую планку, оппозиция, ну вот для мяне, ну такая не персональная, я не хочу это переводить на персональные якости, но вот для меня оппозиция вот гэтаму тыпу гульню, там Ніл Гілевіч, альбо Трусаў, альбо вот які-небудзь беларускі крывавы адраджэнец, які выходзіць як бы і адразу рве кашулю, што мова гіне, там культуры няма, все пропало. Вот, ну вот что-то такое, да? То есть вот змяніць саму атмасферу и, ну, в культуре. То есть культур, умоўна кажучы, Интервенция. культуртрегеры, ну это старое слово, да, но вот люди, аниматоры культурных проектов. То есть Кшиштоф Чижевский, ну, придумал для себя, Дети згадываются Да. это. придумал для себя дефиницию практик идей. Ён вот гаворыць, што, ведаеце, я не просто даследую там ідэі, я іх вот як бы уцелесняю, да, і вот ягоная паграніччына. То есть это ж, ну, шыкоўнае ўвасабленне. Вот, паглядзець, вот туды паехаць, павучыцца, як ён, ну, вот всё гэта робіць, ведаеце, да? Чыжэўскага пагранічча. Не? Нет. В Сейнах там як бы просто ён, это вельмі прыгожая гісторыя, яшчэ в познепэрэйлаўскія часы пазнанскі актор, захоплены тэатрам Гратоўскага, то есть вот этими вот всеми экспериментами, ну не один, а там их было 4 ці 5 человек, взяли вясковы вазок, коня и поехали в падарожжа на ўсход по другой гесовской метафоре. И они приехали на памежжа беларуска-польска-літоўскае, вот Сейны, той вот паўночны куточек, и заснавалі вот як бы цэнтр пагранічча, да, як бы цэнтр штук, культур, народаў. Да? І пачыналі, ну, і там як бы, ну, Чыжэўскі там это просто вот один з магістраў, можа быць, нават і, ну, Татьяна, ты ж вы ж бачыла, да. Вот, то есть я до того, что вот, тварэнне культуры, ну, тварэнне культурных сэнсаў новых. Тварэнне культурных сэнсаў немагчыма, ну, вот в режиме матэматыкі, да, ці в режиме вот такого туду, туду, туду. То есть это заўсёды пэўная ахвяра, это заўсёды, ну, вот нейкая, ну, не ведаю, я банальности, конечно, кажу, но просто и пытанні такие мне задаются, что вот, Примитивные. Не примитивные, а, ну, такие простые. Ну, то есть я разумею, что это будут пытаться слухачи, да? Вот то, что вы формулируете. И мы мусім быць гатовым, да, вот до таких. І гэта не толькі пытацца, гэта яшчэ, ну, куды гэта будзе Ну, да, весці. да. Ну, то бок гэта і то, як з імі працаваць. Ну што? Не, ну есть, конечно, такі дысананс. Трэба прызнацца, што калі сама ідэя школы фармулявалася, она якраз выклікала. Она якраз і падважыла элемент гуллівасці. Памятаеце, калі я тут сказал, что вот я буду, ну там, не знаю, не Гудавичусом, а там, каким-нибудь Баронасом, то есть литовским историком. Нехай, значит, там, Крыльский с Витязем с ортодоксальных белорусских позиций как бы нападаюць на мяне. Я буду бараніць свядома літоўскія пазіцыі. Ролевая игра. Ролевая игра, да. Як я? Ролевая игра. Ну, нешта такое, да, вот. Я бы это прапаноўваў. Садомазо. На что, да, ну, правда, Крым сказал, историография, это же так скучно. Вот, на пачатку. Вот. Ну, элемент, конечно, тут укладаўся. І як адна з форм дзейнасці, безумоўна, яна вельмі эфектыўная. Але вот я гляжу, скажем, той блок, які быў названы у нас лабараторыя, ну, где вот, скажем, укладаецца палеаграфія, гістарычная храналогія. Ну, конечно, форму можно. Не, Ігор, ой, Олег, тут йде справа. Я разумею, ну, да. Каб Ставить лучше приклад. гулливую форму створить. Я разумею, конечно, я потому я так нават занижаю, разумееце? Я играю на понижение, да, гуляю в дальнем выпадку на понижение. Ну вот для меня вот это еще вот этот блок есть пытанне, как лаборатория коррелируется вот с этой концепцией гульні, вот, разумееце? Олег, Ну, у меня есть я іншая прямо вот прапанова. На занятках, калі ты ставіш сярэднявечную музыку, это ўжо як бы элемент гульні, таму што гэта выбівае з такого навуковага. Вот. Так можно в покер вообще. У меня есть іншая прапанова, бо я і сам... А, даруйте, просто как мне сказать, адзінае, што я выбачаю, просто я сканчаю этот блок. Адзінае, што это может быть агульны стрыжень, гульня ў спадчыну. Ну, вот, а так я больш, Ну, вот, вось, я больш нічога не могу тут подобрать. І яшчэ у вас Ці са спадчынай. Вот, разумееце, вот так вот. Вот, идеальная формулировка просто. Олег, а там Кого я яшчэ- заслуживал там? І там есть яшчэ у вас момант з гэтым, з метадалагічным семінарам. Да, і он Гэта трапляе. таксама, гэта Абсолютно, розныя да. падыходы, розныя погляды, і таксама, ну, вось задае такую рэч. Да. Я просто Хацеў прапанаваць такі варыянт, бо сам пра яго трошкі думаў. Што датычыць зместу там курсаў, напрыклад, што які там будуць. Я не ведаю, наколькі там, з якімі курсамі удасца гэтай гульнёвыя моманты рабіць, і як там іх можна зрабіць. Але у мяне калісьці была ідэя, што асаблівасць, паколькі наш універсітэт спачатку, як бы, універсітэт гульні планаваўся. Я думаю пра тое, што, напрыклад, выпускам, ну, ось раз там, кожны год ёсць як бы такі год пераходу на новы як бы год. Вось я думаю, што вось у гэты пераходны перыяд можна было бы ладзіць нейкую такую невялічкую ардзейнасную гульню ад школы, ад кожнай. І ў гэтай гульні фактычна праігрываць тыя моманты, якія былі ў змесце адукацыі гэтага году. То бок так, ну, ўжо кожная школа, там, кожная яе магістра, да, настаўнікі мусіць гэта самі прадумаць, але вось, напрыклад, прайшлі мы першы год навучання, і вось па матывах гэтага году навучання нейкая вось такая невялічкая гульня. Не абавязкова там выязджаць або куды. Для Для школьнікаў. А, для школьнікаў? Да, вось для кожнай школы. І тады гэта сапраўды будзе без усялякіх нацягванняў той, што універсітэт гульні і кожная школа гуляецца хаця б у гэты час. А там ужо што падчас навучання, ну, каго лепш атрымаецца гульнёвых момантаў увесці, у каго менш, але гэта ўжо будзе не так прынцыпова. Ну, тут яшчэ Адзінае, што гэта да гульняў агульных, я, ну, зноў жа, гэта з чаканнем, што мне адкажуць пра ўсю нашу, значыць, пра ўсё наше безобразие, я яшчэ туды, як бы, у ту праграму ўключыла, ну, вялікія гульні. Таму калі ўсё будзе добра, то у нас яшчэ будуць універсітэцкія гульні. Ну, Ну, тым больш. Ну, то бок яны будуць не універсітэцкія не ў сэнсе унутрыуніверсітэцкія, а як бы, ну, па праблемах больш шырокіх. Таццяна, вот, І гэта, ну, ад пачатку, в прынцыпе, не ад пачатку была ідэя, што мы пачынаем кожны год як бы з гульні, якая задае, ну, пакуль мы Скрадзем Гесса, як бы, вот гэту ідэю. То есть вялікай гульні ну, агульнай. я уже То не есть скрала. мы ж, да, Просто вот я давно, да. Тебе грошай трэба адкульсьці скраць, каб ты сам. Просто Таму, ведь ну, по идее выпуск магістраў і сама як бы можа Гэта быць гульнёй. вялікай універсітэцкай гульнёй. Памятаеце, як у Гесса, кожны вот прадстаўляе свой фрагмент. То есть в реальности, вот як у нас подвойны код, один наш магічны, другі в перакладзе на агульназразумелую, да? Вот, магістры і магістры гульні, так і там. Это может быть вялікая гульня, а по форме это вот падрыхтоўка работы магістерской, з якой чалавек выступае в межах вот такой вот. Ну, гэта яшчэ одна форма. Но я думаю, што мы тут яшчэ можам, ну, падумаць, Ці дадумацца, просто, праўды, вось. да, формы нейкія. Я просто Тут до того, яшчэ что чаму у меня такая была прапанова, потому что я не ведаю, наколькі зараз мы вось, будем ламаць все наши программы под тое, каб зрабіць іх менавіта там, кожную курс, кожны там блок гульнёвым. Вось. А калі у нас будзе просто вось гэтыя агульныя рамкі, што у нас там запланаваны нейкія гульні у цягам году, тады называць можам і універсітэтам гульні, і магістрамі гульні, як заўгодна. Ну, я згодна. Прынамсі, вось, ну, гэты варыянт, што напрыканцы мы штосьці такое як бы робім, ну, просто тут яшчэ трэба падумаць пра формы і пра вось, ну, бо калі я вось закладвала гэтую, ну, вялікі гульні, я закладвала якраз варыянт тэорыйных, ну, і такі на праблемы, як бы, ну, на вонкіх у тым ліку. То бок гэта ўцягваюцца. Ну, вот такія лепш сапраўды на пачатку года рабіць, і яны прыводзяць у тонус. Ну так. А Яны маленькія задаюць. такія гульні, іх можна рабіць у канцы, Ну, так. там як завяршэнне, нейкае такое падсумаванне. Так. Ці правильно я зразумела, што мы ўсе ўжо, значит, это, запалі на магістру гульні і будзем все. Так. Олег, вы Олег, же 30 здравомыслящий человек. Ну, Сколько магістраў гульні патрэбна народнай вы хорошо подумайте. Все, якія ёсць, патрэбна. Тады, ну, ўсё ж, я думаю, варта все равно абмеркаваць вось гэтае, ну, тое, што задумывалася, хаця б так, караценька. І, ну, просто нам, па-першае, трэба ну, прадстаўляць, хто што будзе рабіць, прыкладна. Зразумела, што зараз гэта можа трошкі кудысьці там пасунуцца па гэтых самых. Ну і далей просто мне яшчэ нужны будуць уже, ну, такія это, просто арганізацыйна там нейкія характарыстыкі, каб гэта все складаць. І мы зараз яшчэ можам абмеркаваць гэта нашай вось унутранай школы. Нам яшчэ трэба абмеркаваць вось, ну, тое, што у нас будзе тут, каб яно таксама, ну, там, стварала нейкі і для нас мела сэнс, для гэтых школаў, і, ну, стварала нейкі такі А там што павінна быць? Ну, это агульныя курсы. Тое, што агульныя курсы. Так, з каго пачнем? Олег. Пачакайце, а вы Што, не уже хочаце, пачынаць? як бы вось у будове гэтай школы агульныя курсы прапаноўвалі ці ўсё ж такі сваю спецыялізацыю, вось гэтая гісторыя? Нет, специализацию, конечно. Просто я не писал это, чакаючы, пакуль все А, понятно. вот уже Не, примет. у Игоря была як бы тут спецыялізацыя гісторыя веры. Тут я думаю, што ну, мы можам далей абмеркаваць, нейкі агульны курс таксама можа быць. Ну, вось. Не, ну просто як бы атрымліваецца, што, ну, чатыры прапановы, да, так ёсць на сённяшні момант. Да тых факультэтаў там ці спецыялізацыяў, як Як у мы нас гэта называется школы магістраў гульні. Чатыры школы магістраў гульні цяпер это называется. Ясно. Ад сённяшняга дня. Ясно. Чатыры школы, добра. Чатыры школы. Ну, Татьяна, а сейчас как будет? По школам просто такой вот типа план, да, или что-то такое? Ну, так. Ну, как бы. А можно я до этого скажу? Я Да, же не имею отношения. Я вот по поводу того, что прозвучало, свое соображение. Мне лично понравилась вот эта идея. И я ее рассматриваю, вот, может быть, предлагаю в таких терминах, может быть, как создание нового стиля. Потому что вот стиль — это такая вещь, как бы неуловимая вроде бы, но в то же время она иногда бывает важнее содержания. Потому что вот содержание как бы вот не вызывает сомнений, и вряд ли мы кого-то удивим, да. А вот стиль, вот этот стиль, разрушающий, может быть, серьезность, которая свойственна, скажем, ну, официальному представлению культуры, и даже тем, кто борется с ней, вот как вот я говорил, да, то есть вот та серьезность, которая, может быть, говорит о какой-то такой слабости, о такой оборонительной позиции. Потому что вот эта вот игровая форма, она позволяет где уходить вот от такой, знаете, монологичности, может быть, предлагая различные варианты чего-то. И часто вот, в этом случае мы можем уйти от возможных упреков, которые иногда подспудно иногда звучат о том, что вот доминирует, например, там, ну, методологический подход, к примеру, да, или он там только один. То есть в данном случае вот такая необходимая степень плюральности, ну, скажем, представленности идей, если хотите, подходов. Ну, за этим, я думаю, такая мудрость даже, потому что игра, мудрость, вот это где-то для меня что-то рядом. И что еще? Форма, да. Вот я в последнее время для себя думаю, иногда форма почему-то оказывается более значима, чем содержание, больше говорит. Ну, я для себя это обычно связываю, например, с демократией. Я говорю, вот то, как мы делаем, часто бывает важнее, чем то, что мы делаем. Вот мы согласились в том, что, а вот как, и здесь иногда всплывают такие вот существенные различия бывают. Да? И вот в данном случае нам есть возможность поработать с формой. Причем привлечь вот в таком случае тех, кто, может быть, и не ожидал от нас вот этого. Мы ведь, несмотря на то, что мы говорим, что мы играем, да, давно уже в целом, да, вот команда, на самом деле иногда мы очень серьезно играем. Настолько серьезно, что боятся иногда нас люди в этой игре. Да. Ну вот, пожалуй, все. Няма тут Міхала, я б вас падтрымаў. Что? Наконт таго, што стыль важней часам за змест. Ну что? Ну, Татьяна, я магу толькі як бы старую канцэпцыю прапанаваць, як я яе бачу. А што мы чакаем вот зараз? Ну, я не Абмеркаваць ведаю, ужо канцэпцыю даць? Ну, я хотя бы представила, бо, ну, Я прачытаў усё проста. Ну, паводле тых пытанняў, якія вы задавалі. А? Так? Ты Ну, восем так, пытанняў, я два што? прачытала, а філасофскую ты яшчэ ні разу не чуў. А, філасофскую не чуў. Ну, вось, бачыш? І у мяне Гісторыю ёсць ідэі нахабная ўвогуле так прапанова ніхто не для чуў. філосафа. Ну, тым больш. Таму, ну, я думаю, што сапраўды, гэта вось па тых пытаннях, якія я казала, ну, і нейкая такая агульная ідэя, можна нейкія разважанні пра тое, што зараз адбываецца. Ну, ведаеце, калегі, я прыходжу да высновы, што ўсё ж такі школу варта падоўжыць да 2 гадоў. Пачаткова вот на нашым летніку мы заяўлялі 1,5 гады. Цяпер я бачу, што Што праграма павінна развівацца і дайсці да 2 Можа, да гадоў. 2,5 уже. А? Можа, уже да 2,5. А в некоторых есть 2,5 уже есть, между этим. Ну, у нас так само, як я кажу, можа і вам уже подумать. Всем одно надо рабіць. А, ну это самое, Ну, пытанне. Ну так. Колькасць. Ну, не ведаю, давайте умоўна назовем 20 человек. Як набор. Так, да, колькасць чалавек, як набор. Некалькі ярусаў. Увогуле стартуем мы з семінара метадалогіі гісторыі. Я меркаваў яго зрабіць на пачатку такім вузкацэхавым карпаратыўным. Маўляў, што ўваходны квіток мае толькі, ну, людзі, які прафесійна займаюцца гісторыяй. Не абавязкова яны якбы там у адпаведных установах, але вядуць свае даследаванні. Ну, але цяпер я пераглядзеў свой ранейшы погляд і думаю, што калі захочуць удзельнікі вот, з таго же набора широкого потрапіць у гэты семінар, я думаю, ну, чаму не? Ну вот да, такая перацэнка адбылася. Першы год я меркаваў, мы будзем працаваць з такімі класічнымі тэкстамі сусветнай гістарыяграфіі як па мікрагісторыі, так і па метагісторыі. Семінар. У гэтым семінары. Так, а другі год, разумееце, мы якось перагортваем эту перспектыву. А другі год якраз я думаю, што, ведаеце, ёсць гістарыяграфічныя набыткі беларускія. І, может быть, таксама яны не прачытваюцца. Ну, разумееце, там 60-х гадоў працы Зіновія Капыскава па урбаністыцы гістарычнай, так? Альбо там па Насевіча кніжка па мікрагісторыі, она, в принципе, так, як бы не прагучала. Вот она зрабіла ўсё, ён там як чыноўнік цяпер працуе, яму ўжо не да гэтага. Разумееце? Так што другі год, я думаю, што сапраўды варта зрабіць фокус на гістарыяграфіі беларускай. Ну, у шырокім разуменні, не толькі там так стрыкта там кніжкі гістарычныя, там может быть гісторыя літаратуры, гісторыя культуры. Вось. Але другі ярус, ці будзе это ядро, ну, другі ярус школы, это якраз лабараторыі, мы пакуль што так умоўна ее назвалі. Гэта курсы спецыялізаваныя, якія ўключаюць тэарэтычную і практычную частку. Стартаваць я бачу патрэбу з беларускай кірылічнай, і з лацінаграфічнай, з беларускай кірылічнай палеаграфіі. Ну, просто каб людзі навучыліся чытаць тэксты, хто хоча. Каб не толькі карысталіся публікацыямі, ну, з цытатамі ў нейкіх сур'ёзных кніжках, а давайте паспрабуйце самі пераправерць, што тут напісана, але для этого трэба мець ўсё ж такі пэўныя навыкі. Разумееце? Гэта рэшальна. Всё вырашальна, таму што методыкі з 19 стагоддзя яшчэ ў універсітэтах былі спрацаваны. Храналогія, курс гістарычнай храналогіі прапаноўваўся от Святлане Куль-Сільвестравай. Ну і таксама, магчыма, там курсы па сямейнаму праву са сваім такім феерычным падыходам Наталья Сліж могла б прывнесці. Ну, я еще вагаюся, думаю, наконт архітэктуры, ці гісторыі архітэктуры, наколькі мы можем сюды ўставіць. Ну, вот гэта ядро. А далучаюцца яўна афіляваныя курсы. Ну, это, то есть, ну, такія, якія як агульныя, так? Ну, вот да, бадай, што іх можна вот у гэтай тэрміналогіі назваць, ці ў гэтай схеме, так, назваць агульныя. Нешта было распрацавана, ну, па філасофіі гісторыі. Пачынала Мар'яна Сакалова Еўропы звязаныя курсы. Сама ідэя мне, дарэчы, вельмі спадабалася, но я не пачуў як бы працягу і не зусім зразумела, што там он не рэалізаваў этот курс пакуль што так. Ну, ён там тры, ну, шэсць, я так разумею, Так. заняткаў было, але ён як бы не скончаны, там пакуль што і Вось, дарэчы, у гэту канцэпцыю, якую-то правакацыйна была сёння агучана, абсалютна трапляе курс Алеся Карацевіч, цывілізацыйны выбар. Чаму? Таму што у нас з ім крыху розныя погляды. Ну, у гэтым ёсць цікавасць. Разумееце? То есть, вот, Вот, у нас была у нас совместно такая сустрэча, вот он сидел слева, я сидел справа. Тендрон сидел справа, а он слева. И вот мы как бы перакідваліся рэплікамі, кожны абвяргаў. Ну, не ведаю, наколькі, як Але ж гэта бойкі не атрымалася. А? Бойкі Не, не ну атрымалася. Бойкі не атрымалася, але хто хацеў, як бы зразумеў. Вось, ну, калі ён з'едзе ў Варшаву, быццам бы. З'едзем. Але ён, калі не дурань, то з'едзе, так? Сказаў. Тема. Сильвестрова приедет с Белостока, а только квартирку на Не, такі там некалькі месяцаў пакуль што нельга выязджаць, пакуль не атрымае карту сталага пабыту. Ну, в Facebook это публично написала, что она не выездная пакуль з Польшчы. Она вот у Вильню не может поехать. Вось. Так, вот эти курсы, что он назвал, яны, разумееце, вельмі тэматычна звязаныя з самой ідэяй спадчыны ВКЛ, не, гісторыі ВКЛ, лепітарскай. Але ёсць праблема, вот, але ёсць праблематыка спадчыны ВКЛ, і я вылучыў гэта як другую ступень, як бы пажадана. На самой справе, я думаю, что для узроўня прачытання, рэінтэрпрэтацыі, на самой справе вельмі важныя курсы, ну, бачыў бы Ігора Бабкова. Гэта курс у рамках той же школы ВКЛ, традыцыі Віленскага універсітэта. Алесь Смаленчук. Ну, з ім я не пра вусную гісторыю размаўляў, я казаў з ім размаўляў пра краёвасць. І, дарэчы, ёсць страшна цікавыя штукі, это ўжо канец 19 стагоддзя. Ну, ён чамусьці, вот, зараз уся энергія, ну, не чамусьці, окей, ясна, што у него такі цяпер этап захаплення, ён ідзе па вуснай oral history, так? Але для школы ВКЛ я прасіў его краёвасць. Ну, могуць быць Алексея Ластовского па-за гісторыяй, палітыка памяці. Ну, в прынцыпе, цікавыя рэчы ёсць у Стурэйкі, якія таксама трапляюць, так, у гэту праграму. Ну, А вы неяк, ну, як бы разглядалі гэта, ну, больш там, менш, это, арганізавана, ну, в сэнсе, там, філасафію такую, да? па часе, там, ну, Што ў першым семестры, што ў першым, што ў другім, ну, як бы, колькі людзі змогуць, ну, вось я тады ўсім вам пісала, што, ну, фактычна у нас вось, ну, на той кавалак, які ёсць у 2016, там 20 тыдняў, ну, як бы, фізічна 20 тыдняў, это максімальна, так? То бок тут просто, ну, яшчэ трэба разумець эти, ну, фізічныя магчымасці людзей. Ну, гэта колькі? Раз на тыдзень можа быць рэалістычна. Ну, ось я так думаю, што, напрыклад, ваша там эта лабараторыя, она, ну, напэўна, можа быць раз на тыдзень, ну, і другі раз на тыдзень можа быць штосьці яшчэ. Ну, там, не ведаю, там, семінар ці нейкі там курс. Может быть, как бы размежаваць все ж таки вот, внутреннюю структурацию и разбудову школы и реальность, ну вот реальные Ну, падзеі, я якія я будуць тут адбывацца, таму што ёсць сэнс намаляваць Намаляваць, поўную так. карцінку з тым, каб было з чаго выбіраць. То есть і вот уже ну, прасцей значна Ну, тактычна. я тут хутчэй просто нагадваю про тое, што пра гэта таксама трэба, ну, вось падумаць у тым, што прыярытэтна, што не, у якой форме гэта можа быць, бо як бы фантазіі нараджаюцца, а Не, ну ёсць рэальнае пытанне, што адна сустрэча это 1,5 гадзіны, так? Ну, нет, Як я мы просто про то, что зараз, можа, не варта нам, ну так, одна встреча 1,5 гадзіны, ну просто не варта зараз пераходзіць на вось, ну, уже такую канкрэтыку, але просто трэба падумаць, як гэта можа існаваць у прасторы і часе. Ну, накіды у меня уже есть, и я думаю, что в ближайшие дни я смогу тогда отослать такую разбивку, так, по этой 20 Ну, я тыдням. так зразумела, што агулам гэта, ну, выглядае так, што ёсць Калі метадалагічны вы семінар. мяркуеце на 2 гады, напрыклад, вашы курсы павінны 2 гады гэта ўмясціцца. І гэта не павінна быць як у універсітэце 4 дні на тыдзень. Сябры, а можна я працягну сваю Ну, да. нахабную серыю, да, і вклінюся в прэзентацыю Олега з пэўнымі ідэямі. А вот я б, можа быць, калі мы працягваем гэтую лінію канструявання, да, школа, да, вот цяпер першая школа, школа ВКЛ. Вот Олег сам сказаў на пачатку, што ВКЛ гэта не шараговы аб'ект гістарычнага даследавання, а, ну, такі абсалютна сімвалічны і апрычоны феномен для і беларускай гісторыі, і культурнай свядомасці, і, можа быць, нават, ну, пачаць выбудоўваць міфалогію школы з гэтага, Што ВКЛ гэта вам не проста там, ну, вот, з'ява ці перыяд, а ВКЛ гэта вот тое, што, ну, вот, сімвалізуе, як бы увасабляе самой спадчыну як такую, адначасова з гістарычнай дыстанцыяй, спробамі прысваення сучаснай культуры, то есть ВКЛ як тое люстэрка, в якое глядзіцца беларускае грамадства, уяўляючы сабе там всех гэтых Радзівілаў, Ліцвінаў, рыцараў, ну вот як такая і альтэрнатыва, і вот, то есть это больш, чым просто вот гісторыя, і вот гэтыя спробы прысваення і уяўлення ВКЛ, яны уплываюць і на работу гісторыка. ВКЛ гэта тое, што лучыць цэлы рэгіён і лучыць нас з суседзямі. То есть гэта, ну, там, як бы, беларусы, украінцы, літоўцы, палякі, ну і, скажем, і немцы крышачку, калі браць інфлянты, то есть это вот як бы праблематыка такого і культурнага взаемадзеяння, і дыялога, і потым культурнага размежавання ўжо як бы в такія nation building times, як бы в часы паўставання нацыяў. То есть ВКЛ, школа ВКЛ в гэтым сэнсе вырастае, ну, просто узорную мадэльную школу работы, ну, вот, як бы са спадчынай, з гісторыяй. І насамрэч туды пасля можна ну, вот, калі вот ёсць ужо такая, ну, засоўваць все, что заўгодна, да? Ну а як эту символичность как бы наполнить? Яна сама все наполняет. Ну да, вот, да. Яна окей, я згоден, да. То есть это не спецкурс по символичности ВКЛ, а это то, что присутнічае аура. і приколона. Альбо аура, да. Потому что калі просто пачынаць ну, вот, с палеографии, да, лацінскай ці кірылічнай, то, ну, можа быть, не все. То есть там мы разумеем, вот, куды яна встроивается. А вот калі ўжо ёсць вот на ўзроўні паўстаронкі ці адной старонкі Ну да, в описании у школы, описании да, школы, в описании школы, да, вот такое вот обозначение всех тых кантэкстаў і пашырэнняў, в якія школа, ну, потрапляе. І для універсітэта гэта важна, што это не просто, ну, вот, локальный, да, локальный объект, а это вот такая, скажем, ну, просто Побудова спадчыны, ну, як бы праз, ось, ну, праз, у гэтым выпадку там сродкі і міжкультурны дыялог, і ідэя свабоды, канстытуцыяналізм, там все гэтыя статуты, запегі, ну, халера ведае што, да, то есть і все гэта працуе в сучаснай культуры як, ну, вот такія, скажем, адбітым святлом, калі можна так сказаць. Ну і тады, в прынцыпе, як бы гэта можна, ну, калі будаваць сваю школу і там размаўляць з гэтымі людзьмі, тады туды можна ўцягваць, ну, напрыклад, ну, ім прапанаваць там тыя ж там агульныя курсы ці глядзець, ці хадзіць на іх, ну, тыя, якія сучасныя па гэтым праблемах. Ну, не па ВКЛ, а па гэтым, ну, ведаю, там, той же Баярын там со сваімі будовамі. Ну, то бок гэта такія вось, ну, паралельныя рэчы. То можна нават і рэканструкцыю там старажытнай музыкі браць, сваю, што яна гэта ці Не, там мы касцюм, памятаем, што у да, нас ёсць архітэктура. абмежаванне і па магчымасцях, Да, і то па есть рэсурсах. куча всяких рэчаў. Так. І наадварот казаць, вот глядзіце, у нас такія міфы про, ну вот все думают, что вот так-то, так-то, так. А давайте-ка почитаем текст, як ён, что там в самом тексте. И вот угрызаться в текст и, ну, вот судакранацца с историей непосредственно. Не, ну так недзе на гэтым узроўні першы год, разумееце, і працавалі, бо у нас все-таки быў акцэнт на гістарыяграфічнасць. На ўвазе, што тыя канцэпцыі, якія сёння прысутнічаюць і ў падручніках, і ў медыях, і ў сур'ёзных кніжках, ну, давайте еще раз паспрабуем пайсці по гэтаму шляху, і оказывается, что Потому ёсць что альтэрнатыўнасць і ёсць панарамнасць. Олег, прабач, дробны прыклад, нават, ну, на ўзроўні ўжо навуковага дыскурса, вот, на секцыі в Коўна, ну, не паругаўся, но так жорстка наехаў на сваю калегу Алену Падалінскую, гісторыка, якая баранілася там па 15-16 стагоддзю арыстатэлізм. Яна распавядала пра філасофскую культуру Рэнесанса і гаварыла, што вот там Рэнесанс, гэта гуманізм, гэта дыялог всех філасофскіх традыцый, там арыстатэлізм, і стаіцызм, ну вот такое в духе Подокшина, ля-ля-ля-ля-ля-ля, такое, скажем, сентиментальное, что все там было, и все это белорусское. Ну вот, а я кажу, прабачце, а як же Жильсон, там Рэнесанс, бунт італьянскіх універсітэтаў супроць Сарбоны. Сарбона спецыялізуецца на філасофіі, італьянцы прапаноўваюць зусім іншы тып навучання, в якім філасофіі няма. І Петрарка клянецца, што ніколі в жыцці ён да гэтай логікі не дойдзе. Не было, то есть культура Рэнесанса, як бы, это прынцыпова іншая, антыфіласофія, ну і гэтак далей. Просто і гэта работа з тымі стэрэатыпамі і штампамі, якія, ну, вот, як бы просто въеліся нават в навуковы дыскурс, а не толькі. Я думаю, што па ВКЛ мы все пагуляемся дико прыгожа. Потому что там можно як бы, ну, такого, и все школы же могут дапамагаць, правда ж? Ну, тут Ну, толькі хаця б трэба знайсці форму гэтай дапамогі, бо Ну, дапамагаць вот, ну, так. Слушайте, а вы мне скажите, все-таки вы верите, что слухачы, ну, я не знаю, ці шкаляры, эти студиозусы, два раза на тыдзень могут реально ходить, так? То есть у них будет такая Да, мотивация? могут, чаму не, увечары. Тры не Ну, змогуць, а два можуть. Будзе ў іх мотивація. Тры не змогуць, а два А можуть. два раза, да? Ну, так калі я- один раз гэта будзе ваш семінар просто. Ну так. На добраахвотных пачатках можа Не, семинар як бы раз на месяц, и он, ну, как бы поза. Вот, глядзі, то есть калі гэта Чым менш, магістрат, конечно, тым рэалістычна. Якіх людзі, якіх мы спакушаем, ну, як магістрантаў, то есть прафесіяналы, якія ўжо маюць, напрыклад, гістарычную адукацыю. Хутчэй за ўсё прыйдуць тыя людзі, якія выпалі з прафесійнага асяродка. То есть не Крывіцкі там і вот кампанія, да, якія прыйдуць, не прыйдуць, а вот якія шукаюць гэты прафесійны асяродак. Не просто, ну, вот, праслухаць нейкі курс. І в гэтым сэнсе я вот таксама, прымяряючы на сябе, я думаў, што, ну, вот, варта запрашаць розных людзей нават часам на такую вот мікралабараторыю. Ну, так. Потому что вот у Куль Сильвестровой все, что она, можно в книжке прочитать, так, что она про белорусский час написала, так, хронологию. Но пабачыць яе вживую, Ну так это Нет, как раз магчымасць и даць. То есть задать за ее пытанне, эмоційнасцю. пасябраваць, Подальше. да, як бы, ну вот так вот не анонимно, а вот, то есть галоўная фішка, якую мы, ну, мне здаецца, мусім гаварыць, што вы патрапляеце в рэальны жывы асяродак людзей, ну, вот, якія в гэтай сфере, ну, майстры, штосьці значаць, і яны з вами будуць размаўляць як з асобамі, а не просто як з абстрактнымі, ну, вот, Слухачамі. месцам, слухачамі, месцам. Вот. Вот это важно. І тады у людзей будзе стымул і жаданне прыходзіць. Вот я ж сябе, мы ж сябе прыгадваем пасля універсітэта, вот что нам больше за все хацелася? Кудысьці лекцыю паслухаць, лекцыі, курс, так, ці пазнаёміцца там с Розановым, там, ці вот, ну, с философами там нейкімі. Нам же хацелася стаць часткай реального процесса там, як бы, стварэння сэнсу. Вот, як бы, мы туды будем втягивать. Калі удастся. Ну, а калі не удастся, то хотя бы вы хотели, спрабавалі скокнуть высоко. Ну, гэты элемент знаёмства з культурнымі героямі, конечно, уваходзіў у ідэю Ну, я школы. не бачыла, што там лабараторыя, она як бы, ну, складаецца з розных. Да, В принципе, абсолютно. гэта, ну, такі І это все великие оригиналы, хто разумееце. Яны як бы все маюць як бы нейкі свой эканамічны статус, ну, тую ж тая ж Слішч, она занадта жыццёва імпульсіўная, каб вот сумесціцца ў рамках там какой-нибудь акадэмічнай установы, разумееце. Ясно. Ну что? Может быть, вот, дарэчы, тое, што у вас фігуруе як семінар па выстройванню індывідуальнай Ну, траекторыі, вот у Олега гэта як метадалагічны семінар, гэта і ёсць, ну, вот кожная школа для себя неяк вот фармалізуе спосаб работы с конкретными слухачами, магистрантами, но не просто вот, ну, там, вот такие традыцыйныя, а вот сапраўды работы с асобамі праз, ну, вот, Менавіта, розныя Ігор, формы, потому так. что она, вот, думаю, что удзельнікі Этого семінара з боку, ну, умоўна кажучы, прафесійнага цеху, яны ўрэшце рэшт могуць патрапіць потым сюды як выкладчыкі. Ну, на асобныя міні-курсы, разумееце? Это вот у тым ліку это таксама это прадугледжваецца. Просто я это, может, не написал тут, але ідэя такая ёсць. Таму для мяне этот семінар важны. Разумееце, ён такі стрыжневы атрымліваецца вакол сэнсава, прынамсі, вакол не адміністрацыйна, але сэнсава вакол фармуецца вось гэтая размова пра спадчыну. Ну, просто нам уже тесно. Тесно ў тых вот межах, выбудаванай беларускім канонам історыяграфічным Вялікага Княства Літоўскага. І таму патрэба якраз узнікла вот у сусветнай гістарыяграфічнай класікі. А вось такое пытанне. Вось тую, напрыклад, ідэю, што так Ігар ну, падаўжаў і ці там расшыраў, да, робячы школу ВКЛ не проста у рамках там, ну, прафесійнага, гістарычнага нейкага такога штудыі, да, а з такой перспектывай і сучасных тэмаў, можа, такіх палітычных, там, сацыяльных, штодзённых. Так, вось на вашу думку, да, наколькі вось гэтае пашырэнне можна было б зрэалізаваць у рамках школы? Бо я, як памятаю, напрыклад, вось секцыі там на ну, тых же канферэнцыях летучага універсітэта, то все гэтыя гісторыкі, яны, ну, настолькі прафесійна заангажаваныя вось у тым сваіх штудыях, што, ну, просто там для іх ёсць багата розных тэмаў і пытанняў, якія, ну, яны з задавальненнем даследуюць і выкладаюць. А тут, ну, што іх, ну, не тое, што прымусіць, а што дазволіць ім вось у гэтым думаць у гэтым кантэксце сучаснага дня, у кантэксце вось гэтага адлюстравання ВКЛ у сённяшняй сітуацыі. Ці магчыма гэта ўвогуле зрабіць? Так это что? Так что до того, як Мацкевич прапанавала бы семінар, што гэта праблема ў СМІ? Ці што гэта? Ну, я там уже не памятаю про праблему СМІ. Ну, вось тут зараз Ігар сказаў, да, што вось Не, я меў не? на увазе крышачку іншае. Іншае? То есть не как вносить гэта, ну, внутрь самой школы, да, а як разглядаць гэта як тую ауру, ну, вот як той міф школы, як, ну, які адбіваецца, які все адчуваюць, каб все разумелі, што ВКЛ гэта больш за шараговы гістарычны аб'ект, што ВКЛ гэта, ну, для беларускай культуры і гістарыяграфіі, мыслення, это штосьці, ну, вот такое. Я думаю, што это яшчэ і таксама, ну, апроч агульнага міфа ну, для універсітэта, это яшчэ з гэтага, напэўна, трэба пачынаць, ну, вось, саму школу, ну, калі будуць сабраны, зрабіць нейкую там першыя ўводзіны, ну, можа быць, там, з тым жа Ігарам, з кімсьці яшчэ, ну, то бок больш шырока, чым, ну, вось, там, вузка, як, каб задаць Спецыялізаваныя штудыі. Так, Разумееце, задаць спецыялізаваныя гэтую штудыі. такую, Гэта ну, яшчэ важна, можа, нават не внутрі самой школы, а в межах, ну, вот, агульнага міта універсітэта. Ну, так, ну, Вот так. калі задаюцца пытанне, а чаму школа ВКЛ, да? А вот мы адказваем, што а это ж вот як бы то-то, то-то, то-то. Ясно. А як бы сам змест той школы пакінуць як бы той, які ёсць там Ну, гістарычна той можа прафесійна, так? прапанаваць, той, хто яе арганізуе. Ну, ці. То есть вот, ну, змест, ён все роўна будзе сыходзіць з рэальных З рэальных магчымасцяў. магчымасцяў, Так. так, я пра гэта і кажу. А, што ну, зразумеў. ну, Ну, я тады І неправильно. перспектыва, ну, в якой ён нарошчваецца Так, і в якой ён існуе. і куды рухаемся, хутчэй так. Ну, там, ну, то есть, просто фактычна вядзецца пра нейкую такую культуралагічна-ідэалагічную преамбулу. Ну, Наколькі так, я ну, так. зразумеў. Это задаванне нейкага там, не ведаю, там соцыокультурнага там смысла і значэння для там ось, ну, для даследавання гэтага аб'екта, для гэтай школы, там ось, для такой Ну, рэчы, да. памяшчэння там больш, ну, у сучасную рамку. А ўжо як? Ну, будзем рухацца, заходзячы з рэалій і маючы ўсё ж такі нейкую перспектыву, так? Ну, такую не кароткачасовую, а перспектыўнае развіццё. Добра. Добра, калегі, дзякуй. Наступны блізкі. Давайте философы, а то это, мое хотя бы почитали. Да, философов никто не чуе. Ну, не то, что не Мы уже заявляли гэта на летняй школе, таму большую частку вы павінны ведаць. Толькі я не чуў, да. Двое, что ли? Ну, хто не быў, той сам вінават. Прогульщик. Я, на жаль, не паспеў раздрукаваць тое, што мы там напісалі. Ну, пасля дашлю ў электронным выглядзе, таму можна будзе распаўсюдзіць. Так, я тады коротко прабягуся па тых пытаннях, што паставіла Таццяна, ну, наколькі гэта магчыма каротка. Назва школы, ну, школа у нас там так застаецца філасофская. Адзінае, што я пакуль настрою на захаванне пад паняцце праграмы, бо лічу, што калі справы пойдуць лепей і ў самой школе, і ў універсітэце глобальна, магчыма, школа можа мець некалькі праграмаў, а не толькі адзін нейкі варыянт свайго развіцця. Я маю на ўвазе, што ну, вось мы запланавалі праграму, якую, ну, спачатку назвалі «Сацыяльны аналітык». Я говорю, што можа больш дарэчна, што пакуль называць «Сацыяльная аналітыка», бо не мае тады гендернага нейкага спецыфікацыі, хто гэта такі. Вось. А з той таксама думкай, што, магчыма, могуць быць і іншыя праграмы, апрача вось гэтай сацыяльнай аналітыкі ў межах філасофскай школы. Ну, філасофія не зводзіцца да сацыяльнага вымярэння, гэта ўсе. Добра будзе, Павел, тады проста дакладна паразумецца з тым, ну, што мы у якую назву даем, ну, каб гэта было так фіксавана больш. Ну, я кажу, што ў межах школы можа быць такі патэнцыял, ну, калі тут уже Ігар узняў зноў-такі вот это магістарскіх, ну, вось магістарскія могуць быць розныя праграмы, у межах адной школы там можа быць некалькі адгалінаванняў. Ну, проста гэта яшчэ павінна, ну, быць. Але, так, але гэта пакуль што я проста закладаю, не маючы на ўвазе, што у нас там тры праграмы распрацавана. Тут адно. Значыць, хто займаецца школай, ну, у нас гэта удзельнікі філасофскай прасторы, а апрача мяне стала удзельнічаюць Ігар Падпорын, Галіна Русецкая, Аляксандр Сарна, ну, вось Ольга Лойшава так вагаецца пакуль яшчэ, не можа, здаецца, так, прыняць канчатковае рашэнне, наколькі атрымаецца гэта рабіць. Так, працягласць. Працягласць, ну, са студзеня 16 года па ліпень 2018, то бок 2,5 гады. Так, ну, не ведаю, ці варта зараз пераказваць мэту і змест Хоча агульны адукацыі. сэнс. Асабліва для тых, хто на бронепоезде. Даруйте, что, я гляжу, тут, в принципе, есть уже тенденция на 2,5 года, да, пашырыць, как синхронности, да? Синхронность. Ну, спачатку мы распрацоўвалі на 2 гады, але улічваючы, што у нас атрымаўся гэтай паўгады не, ну, незразумела за Першая, да, эти вот наши. Да, так вырашылі, а чаму нам бы сапраўды зрабіць 2,5, тым больш гэта прасцей будзе і для нас, і для слухачоў. Усё ж такі там, ну, гэта не сталая студэнцкая там Ну, да. праца, каб людзі маглі там хадзіць нават некалькі дзён на тыдзень і без праблемаў для сабе. Так, ну, вось калі так у двух словаў, то, ну, фактычна праграма тычылася таго, што ну, мы гэта ўсё казалі раней, таму я зусім у двух словах. Тычылася таго, што ёсць, на наш погляд, ёсць у нас такая гіпотэза, ёсць людзі, якія пішуць альбо маюць на мэце напісання тэкстаў рознай прыроды, які тычацца розных сацыяльных тэмаў, аспектаў. І гэтыя людзі могуць быць блогерамі, могуць быць там магістрамі гуманітарнай нейкай веды, могуць быць яшчэ нейкімі, там, ну, могуць быць проста звычайнымі людзьмі, якім проста цікава там, час ад часу паразважаць па сацыяльным. І, адпаведна, гэтым людзям можа быць карысным атрымаць дадатковую кампетэнцыю, па-першае, у практыках працы з тэкстамі па Вось гэтым сацыяльным вымярэннем. Ну, то бок ім бы можна было б падкачаць нейкія свае кампетэнцыі, звязаныя з сацыяльнымі тэорыямі, з методыкамі і тэхнікамі інтэрпрэтацыі, то бок з усім тым, што дазваляе плённа працаваць сацыяльным, выходзячы далей, чым гэта можа прапанаваць там звычайная адукацыя, там здаровы сэнс, ну, то бок гэта такая больш як бы, асвечаная праца. Па-другое, ім можа быць цікава тое, што з іх тэкстамі, з іх уласнымі тэкстамі таксама будуць працаваць людзі, якія могуць даваць ім дзесьці і парады, дзесьці дапамагаць ім паляпшаць і стыль, і змест, ну, усе гэтыя такія рэчы, якія звычайна вельмі аўтарам карціць, вось, каб іх прачыталі, далі нейкі водгук. Часцей за ўсё аўтары атрымліваюць гэты водгук пасля толькі ў выглядзе асобнай крытычнай рэцэнзіі, дзе кажуць, што вы там не мелі рацыі і гэтак далей. І фактычна, вось, ну, вось, калі наш адукацыйны змест разглядаць, ён то у нас так складаецца з трох момантаў. Гэта комплексная праца з тэкстамі па грамадскай тэматыкі. Туды включаецца і структурны разбор, і аналіз, і карэктыроўка стыля, і шмат чаго яшчэ. Далей гэта засваенне розных кампетэнцый сацыяльных тэорый, методык і тэхнік інтэрпрэтацыі, другі пункт. І трэці пункт гэта кансультацыі ў межах індывідуальнай працы. Ну, штосьці падобнае на вядзенне слухача ў межах асабовай адукацыйнай траекторыі. Гэта вот у нас час ад часу здымаюць, то бок што кожны наш студэнт, кожны слухач мае магчымасць менавіта ну, мець такі індывідуальны падыход. З кожным будзе індывідуальная праца. Дзякуй Богу, нас там хапае для гэтага. Вось, ну, вось гэта такая асноўная наша прагма, што фактычна гэтая школа прапануе не рабіць з людзей сацыяльных аналітыкаў у тым сэнсе, як там Андрэй Ягораў час у нас там пінае: «Вы ж не будете рабіць сацыяльных аналітыкаў, як там экспертаў БІСа». Не, такіх аналітыкаў мы натуральна там не будзем рабіць. Гаворка ідзе пра тое, што людзі могуць падвучыцца, могуць як бы выхаваць у сабе нейкую кампетэнцыю, якая дазволіць ім больш плённа і больш змястоўна і больш свядома займацца аналізам сацыяльнага ў розных яго праявах, і гэта неяк публічна разгалошваць. Ну, то бок станавіцца такімі рупарамі нейкай такой асвечанай думкі наконт тых працэсаў, якія адбываюцца тут у нас цяпер і зараз. Так, что это программа? Курсы, семинары, лаборатории и так далее. Я тут все з дапамогай, ну, натуральна, мы это все разам робім, раскідаў на вось тры перыяды. Першы гэта вось паўсеместра 16 года, два семестры 16-17 і два семестра 17-18. Ну, то бок 2,5 гады. Са сталых відаў працы, гэта, канешне, мы будзем пачынаць наш даследчы семінар. Мы ўжо намацалі агульную тэму, якая нас будзе яднаць. Цяпер мы будзем ужо яе удакладняць і рабіць яе нейкую такую больш канкрэтнае даследаванне. І гэта праца, яна будзе спачатку больш у зачыненым рэжыме першы паўгады як найменей, а пасля ўжо з першага года студэнты нашы могуць на добраахвотнай аснове наведваць гэты семінар, а ўжо апошні На год платной. Так, на платнай. Чтобы подсадить спачатку. Вось. Якая тэма, калі не секрет? Ну, мы еще не Готовы вывели до рабочих обучить. Формулировок. Могу только зусім раскрыть самый пачатак, что стартовать это будет с темы Майдана. Але ўваходзіць пасля глыбока ў беларускі кантэкст. Каб скончылася Майданам у беларускім кантэксце. Ну, гэта каму як хочацца, а у нас пакуль што гіпотэза хутчэй пра немагчымасць Майдана ў Беларусі. Паглядзім, куды гэта выльецца далей. Ну, так, як мы папярэдне яшчэ вельмі пакуль яшчэ сыравата так разглядалі, гэта выглядае вельмі цікава. А як яно у нас удакладніцца і калі ўжо будзе такая канкрэтная даследчая тэма, там ужо будзе натуральна зразумела, што мы будзем рабіць. Так, яшчэ з такой сталай працы гэта семінар па рабоце з актуальнымі тэкстамі па аналітыцы і абмеркаванне тэкстаў саміх удзельнікаў. У нас тут ёсць пакуль што палеміка ў межах самой школы, ці запускаць гэта ад самога пачатку, ці даць нейкі час. Тут просто ёсць два падыходы. Я, напрыклад, сыходжу з таго, што можна з самага пачатку займацца працай з тэкстамі, бо слухачы, якія да нас прыйдуць, магчыма, ўжо і маюць гэтыя тэксты, напісаныя раней ці напісаныя у часе, і прагнуць ужо адразу атрымліваць нейкую вось такую дапамогу, фідбэк. Ёсць іншая версія, якая кажа, што спачатку мы ім павінны даць нейкія кампетэнцыі першасныя, а пасля ўжо ў межах гэтых каардынат з імі будзе прасцей працаваць. І та, і другая логіка, в прынцыпе, мае права на існаванне. Мы пакуль змагаемся, як яно канчаткова выльецца. Я буду душыць свой варыянт, калі там хопіць імпэту іншых мне перамагчы, значыць, будзе іншы варыянт. І тады вось гэты семінар па працы з актуальнымі тэкстамі, ён можа пачацца з самага пачатку, то бок, з лютага 16-го года, калі не, можа там дзесьці ўжо з верасня ці кастрычніка пачнецца. Гэта вось такія віды працы, якія, можна лічыць семінарска-лабараторнымі. Не, скажем, не адукацыйнымі в узкім сэнсе слова. Што датычыцца курсаў, якія маюць хутчэй пашырэнне кампетэнцыю і нейкую пракачку скілаў у слухачоў, то на першыя вось гэтай паўгады мы запланавалі фактычна толькі два курсы. Гэта курс «Сацыяльнае воображение і ягоныя межы». Пакуль што мы там запланавалі 12 заняткаў, калі іх будзе 10, там можна будзе глядзець. Вось адзінае, што пакуль мы яшчэ не вызначыліся до конца з вядучым, я не ведаю, Ольга там прыняла рашэнне ці не прыняла, зрэшты рэшт. А что Галина говорит? Галина была б готовая, але не цалкам курс, а некаторыя заняткі, напрыклад, у межах яго праводзіць. І яна прапануе альбо рабіць гэта таксама дэсантам, некалькімі чалавекамі, альбо калі там нехта іншы, напрыклад, ты вядзеш курс, маеш курс як цэлае, і яна вось можа уваходзіць у дапамогу ў кампаніі. Таму тут мы яшчэ не вырашылі, хто гэта будзе весці до конца, але патрэбу самога курсу не аспрэчвае ніхто. Бо гэты курс фактычна павінен уводзіць у сам прынцып вось гэтага сацыяльнага воображення, ствараць у людзей, перадусім, упэўненасць у тым, што сацыяльнае гэта вось не нейкая такая, ведаеце, намаляваная карцінка, якая ёсць, такая і ёсць. Да, вось як навучылі там у школе, што называецца, як вось сказалі, што там у грамадства складаецца там, не ведаю, з класаў ці з якіх-небудзь вось такіх штучак. А вот паколькі я адзін і не чуў всё гэта, то я могу сказаць, што я ўжо зразумеў. Добра. Як бы Далей тады. І другі курс — гэта тэхнікі сімвалічнай інтэрпрэтацыі. Гэта наш такі вялікі курс з несколькіх частак. І першая частка — гэта частка па агульнай герменеўтыцы. Ну, туды ўваходзяць розныя моманты і такія тэкставы аналіз, і дэканструктывісцкія практыкі. Ну, то бок гэта шырэй за звычайнае разуменне. А мы тады, вось калі размаўлялі, мы гаварылі пра тое, што можа гэты курс зрабіць агульным. Ну, то бок для больш шырокага кола. Я так разумею, што абодва яны могуць быць агульнымі для больш шырокага кола. Я пакуль кажу, што гэтыя курсы абавязковыя для наведвання удзельнікамі Ну, школы. зразумела, так. Калі ёсць патрэба, каб такія ж курсы наведвалі удзельнікі з іншых школ, мы можам дамовіцца, скарэлявацца, гэта нават можа будзе і прасцей. Я кажу гэта па зместу адукацыі для нашых навучэнцаў, а калі ёсць замовы, то калі ласка. Гэта вось на першыя вось гэтыя паўгады. Два курсы вось гэтыя і, магчыма, яшчэ будзе праца з гэтымі тэкстамі. Вось, на наступны год, уже 16-17 акадэмічны год, у нас запланавана 6 курсаў, прыблізна таксама па 3 курсы на семестр. І яшчэ тут ёсць варыяцыі, што магчыма, некаторыя курсы рабіць інтэнсівамі, то бок не вось расцягваць на весь семестр, а, напрыклад, зрабіць. Логіка ясная, можа, не мае сэнсу як бы вот падрабязна расказваць, што там запланаванае, потому что все равно все изменится еще 10 разов, да? А я хотел бы вернуться и протягнуть нахабно такой решейпинг вот, як бы, гэтых агульных мифов. Все ж таки, вот тое, про что ты говоришь, это школа социальной философии, а не философии. И гэта было бы логично, гучало бы, потому что калі школа философии, то все будут чакаць Сократа, а не як бы. А я не прыйду. Не, ну, Не, ну я программу обозначу. Программа социальной аналитики в ogóle, это, ну, еще больше. Просто на ўзроўні назва, там школа ВКЛ, и у нас есть мифология, школа методологии, и есть своя там як бы школа истории идеи, я еще буду казать, и школа социальной философии. А можно я поделюсь? Я одразу придумал метафизичное обґрунтование. Потому что у нас насамрэч як бы есть абсолютно реальная проблема неразумения социальной реальности белорусской. Белорусской не только. У нас есть як бы люди, які умеют мерять социальную реальность, але не ведаюць, што рабіць з гэтымі лічбамі і пасля таго, як назвалі там чарговыя лічбы. І у нас ёсць людзі, якія могуць расказваць проста пра сацыяльныя тэорыі. Но вот як бы фішкай вашай школы сапраўды можа быць як бы герменеўтыка сацыяльнага, да, вот, прычым з аплікацыяй на канкрэтнае грамадства беларускае. Да? То есть не просто рассказать в чарговы раз там про социальные теории, а вот сапраўды. Это нават яшчэ больш практычна, бо мы яшчэ і працуем з тэкстамі увесь час, і адпаведна гэта. Потому что и вот и гэта важно, важный такі міф і інтэлектуальны выклік, што беларускае грамадства гэта адно з нешматлікіх, якое не мае сацыяльнай рэфлексіі і не разумее саму сябе. Калісьці мы Абушенку падгаворвалі напісаць кніжку «Грамадства крэолаў». Вот там вот, ну, куча всяких есть, там, як бы, вадкая модерность, там, ну, вот метафоры такие. То есть у нас же, ну, вот, калі брать, як бы, социальную реальность белорусскую, ну, это ж такие карьеры социальной философии можно рабіць, як бы, ці, ну, социолога. А у нас вот адзінае, что вот як там Фурс, небожчык, скажем мне, что у нас пишет про теории, и потом на полсторонки, что гэтай тэорыі можна было бы прыкласці і да беларускай рэальнасці. І всё. А тут же самае цікавае вот пачынаецца, калі мы пачынаем гэтыя практыкі герменеўтыкі прыкладваць, так прыкладзіце. Ну, мы как бы спрабавалі. Прыкладны курс. Вот, прыкладаць. Будзем У добрым сэнсе. Ну, я до того, что это фантастычна важное тады было б для універсітэта месца, дзе бы сутыкаліся не просто вот, ну, вот 5 прадстаўнікоў ці 6 філасофскай прасторы, якія ведаюць пра сацыяльнае ўяўленне, да, ведь мусіць быць Ну, проверка процедуры, там, скажем, вы высоўваеце тэзу пра беларускае грамадства і, ну, ці там вот абмяркоўваеце нейкі тэкст, пішаце, і адразу збягаюцца там Татьяна, Оксана, яны ж сацыолагі, ім жа цікава, што там філосафы наверзлі пра вот такого, што як бы сацыолагі не разумеюць пра сацыяльнае. Таму тут гэта праца з тэкстамі, таму гэта выходжанне ў публічны кантэкст, бо тэксты вывешваюцца ў інтэрнэце, таму гэта стварэнне дыскурсу глобальнага, да? Ну, Пра што? Я пра вось всю дзейнасць школы, Ну, так. да? Калі мы працуем з тэкстамі, мы ўвесь час інспіруем студэнтаў нашых, каб яны гэта там вывешвалі, выкладвалі гэта далей у прастору. Ну, у інтэрнэт-прастору. Адпаведна, гэта пашырае кантэкст самога дыскурсу, дыскурсу па сацыяльнай, дыскурсу па беларускай соцыуму. Ну, здаецца, Ну, тут в интернет-просторе много троллей, а тут все люди хорошие, как бы проверенные. И вот, как бы тут. Проверенные тролли. Нет, я просто, ну, что захоплены самой идеей вот такой вот герменевтики социального, и в межах, мне здаецца, вот магистерских школ, то есть и там же куча народа подбегла, там и Таня Чижова, и все эти наши молодые левые, там, вот скажем, и очень левые. И очень правые. Да, и очень правые, да. И вот Ну, и так, а на практицы, боюсь, как на бацішчы на лоб. Так. Я, можа, давайте вельмі хутка просто прабегу па назвах гэтых курсаў, каб просто скажу, які з іх планаваліся як унутраныя курсы, а якія як агульныя. Ну, просто ось таго пытання, якое задае свае звычайна Тацяна. Ось на першы ось гэты год з такіх курсаў, якія хутчэй считаются для нашых студэнтаў, гэта курс «Сацыяльная тэорыя у эпоху зменаў», ну, такая прыблізная назва. Курс тэхнікі сімвалічнай інтэрпрэтацыі, другая частка семіётыка, і курс па сучасных медыа і прынцыпах іх аналіза. Вось гэтыя унутраныя курсы, курсы, якія могуць быць агульнымі альбо наадварот інтэгруюцца з агульнай прасторы. Ну, вось гэта курс «Катэгорыя прынцыпы гістарычнага мыслення», я думаю, гісторыкам гэта тоже можа быць цікава. Агульны курс, ну, вось мы запланавалі яшчэ гэты курс па філасофіі работы з паняткамі, там можна было б таксама взяць шэраг паняццяў менавіта сацыяльнага плану, каб яшчэ і на сваю школу больш працаваць. І агульны курс гэта школа дызайна, ну, ось раней яна называлася як школа дызайна Аміхала Метадыстава. Ну, мы ўжо з ім так папярэдне размаўлялі, прынцыпу, можна было б ось, працуючы для ягонай там унутранай праграмы, нам сфармуляваць яму задачы для таго, каб ён там таксама частку часу пасвяціў праблеме стыля, выпрацоўкі там, арыгінальнага стылю, у тым ліку стылю мыслення, стылю пісання, і вось гэта як бы працавала, як мне падаецца, вельмі добра на саму ідэалогію школы. На апошні год там наступныя курсы. Ну, фактычна там таксама збольшага ўсе унутраныя, якія пры жаданні можна ангажаваць звонку, калі гэта цікава камусь якосьці іншай школы, але гэта курс, які мы самі для сябе перадусім прапануем. Гэта сучасныя тэорыі суб'екта, ці тэорыі практыкі суб'ектывацыі, так ці інакш мы называем гэты курс. Пасля трэцяя частка тэхнік сімвалічнай інтэрпрэтацыі тычыцца дыскурсіўнага наратыўнага аналізу. Далей курс па актуальнай сацыяльна-крытычнай тэорыі, курс псіхааналізу ў сацыяльна-палітычнай перспектыве і курс па дыялагічнай філасофіі тэорыі камунікацыі. Гэта такія унутраныя курсы і агульны курс, які б мы таксама хацелі б ангажаваць, але ладзім не самі. Гэта курс у межах таго, што ладзіў Валянцін Акудовіч са сваім літаратурным варштатам. Ну, курс, які тычыўся бы паляпшэння стылю кампазіцыі тэксту, ну, фактычна ўжо такой. Праца з тэкстамі, як гэта можа Валянцін рабіць, да, як рэдактар, як чалавек, які паказвае, як працаваць з тэкстамі. Ну вось гэта такі план папярэдні быў. Прыблізна па тры курсы на семестр, ну, 10,2, 10,3. Ну і вось з дадатковымі відамі працы ў выглядзе вось альбо даследчага семінару, куды можна будзе праходзіць на добраахвотнай аснове. І вось гэта семінар па працы з тэкстамі, дзе ўжо людзі прыходзяць менавіта са сваімі тэкстамі працаваць. І гэта для іх такая найбольш, відаць, цікавы від працы, не звязаны проста з нарошчваннем скілаў і кампетэнцый. Ну, калі гэта зразумела, я тады да апошніх трох пытанняў, можа быць, перайду. Колькасць людзей да прыёму ў школу. Ну, вырашылі, што адпаведна ад 4 до 15. Чатыры чалавекі — гэта ніжняя мяжа, ніжэй за якую, ну, ўжо ёсць сумневы, ці варта брацца ладзіць школу. 15 — гэта, відаць, будзе ўсё ж такі вышэйшая мяжа, бо болей людзей, ну, там будзем разглядаць, конечно, асабіста, калі там уже там будзе 16 і там все вельмі добрыя і апантаныя людзі, гэта магчыма. Але прынцыпу мяжа для нас 15 чалавек. Ну, как еще индивидуальная праца все-таки могла была зразумець. Як будзе ажыццяўляцца адбор? Адбор будзе праз два этапы. Па-першае, аплікант мусіць падаць невялічкі тэкст альбо эсэ, аб'ём ад 3 до 15 старонак. Ну, таксама ніжняя і верхняя граніца. Эсэ альбо тэкст на сацыяльную тэматыку ў межах беларускага кантэксту. Гэта можа быць аналітычны тэкст, блогавая запіс, тэкст разважання, ну, то бок па форме мы не абмяжоўваем. Адзінае, што вось мусіць быць сацыяльная праблематыка і беларускі кантэкст. Дзве умовы такія. І другі этап — гэта абавязковая суразмове. Суразмове з тымі, хто ладзіць школу. Ну, суразмове, хутчэй за ўсё, па матывах дасланага тэксту. Так, і што будзе ў выпускной працы? Ну, мы як бы тут уже не выдумляли, конечно, новых роверов. И написали, что финальной працей будет некая финальный текст у своим жанром специализации. Ну, лічы, хто які тэксты збіраецца надалей пісаць, у якім ось поле працаваць, то у гэтай спецыялізацыі фінальная праца і яе наступнае калектыўнае абмеркаванне і публікацыя. І вось наконт публікацыі мы там разважалі таксама пра тое, што з аднаго пункту гледжання варта думаць пра нейкі, можа, свой рэсурс, які там бы варта было б да гэтага часу прадумаць, дзе б яны маглі там надрукавацца. Ну, гэта можа быць онлайн нейкае выданне, ну, то тут яшчэ можна думаць. Альбо вось тое, што мы там абмяркоўвалі на кангрэсе поўна з Владимиром тым ліку, вось пра вось гэты варыянт віртуальнай энцыклапедыі. Ну, паглядзім. Альбо варыянт, што гэта мусіць быць тэксты, каб яны пісаліся адпаведна для публікацыі на нейкіх публічных рэсурсах. Ну, там, не ведаю, на нашым мнении, ці там, ну, вось, дзе гэта можа быць запатрабавана. Гэта вот фінальная праца, нешта кшталту і будзе такой магістарскай, дыпломнай, вось штосьці такое, з чым людзі выходзяць ўжо ад нас. Ну, але вось в кантэксце таго, што мы сёння казалі, я вось кажу, што вось нейкія такі прамежкавыя, калі б у нас былі пункты адліку, нейкія вось такія маленькія гульні, і тым больш там вялікія гульні, гэта таксама працавала на нутраную інтэграцыю школы, падтрымлівала вось гэты тонус і давала б магчымасць сапраўды людзям больш так інтэнсіўна, можа, працаваць і больш плённа удзельнічаць у гэтай праграме. Ну, гэта так. Такая основная информация. Бадай, што ўсё. Можа, там я нешта У меня пытанне есть. А так, может быть, так и назвать школу социальной философии, а не просто философия. Это надо так гучыць, ну. Ну, я казаў, так класічна. чаму, Это и не было названием изначально. Школа философии. А, ну, мы так, просто так лічылі. Мы так и спрынялі, значит, просто. Ну, гэта была рабочая назва школы філасофіі, ну, бо філосафы. Я чаму і кажу пра праграмы, да? Ну, можна пайсці па шляху просто, вось, что называется, одна школа, одна программа, и тогда называть этой школой Я отповедно. пакуль ішла по этому шляху, паколькі калі б было адразу некалькі праграмаў, то это было б зразумела. А так, калі будзе, ну, як бы школа, у яе праграма, ну просто. Просто я б так Ні, сказаў, што гэта будзе складаней. універсітэт сам пазіцыянуе сябе як універсітэт мыслення. І в прынцыпе, як, што і гульні, да? То есть гульня у нас уже обозначена, а по идее, что як бы все школы думают. Да? Калі просто назвать школой философии, то будет такое ўражанне, что вот там собрались люди, якія думаюць, а все остальные так як бы, ну, Малююць. поделки робяць. Да? Вот. И, ну, вот есть такая вот перацягванне універсальнасці. Потому что так как бы інакш кожная школа, ну, вот, як бы задае пэўныя рэфлексіі, практыкі Ну, рэфлексіі. я настойваў на тым, каб заставалася назва сацыяльнай аналітыкі, да, і філасофіі, а ўжо калі там пра філасофію згадваць, то ў канцы можна там казаць пра магістраў філасофскай гульні, там, ці магістраў метадалагічнай гульні, не так. А пакуль што філасофію можа тады наогул бы выкінуў, калі гэта трэба. Ну, яшчэ, ну, чыста па фармальных так само, я просто думаю, што калі арыентавацца ну, на набор, ну, менавіта на набор, то на 4 арыентавацца няма сэнсу, бо, ну, яны як бы знікнуць два па дарозе. Ну, то бок, хаця б там на набор арыентавацца чалавек на 10. Яны все равно, ну, Чатыры можна лічыць там той Не, мы лічба, просто яка павінна казалі не застацца пра тое, а да нейкага моманту, пасля якой трэба распускацца. Мы казалі пра той мінімальную колькасць людзей, з якімі наогул варта яшчэ нешта рабіць. Ну так. Працаваць. Не, ну, тады так. Адпаведна, а ўжо чым болей, конечно, будзе, тым лепей. Ну, просто поставілі межы, каб ведаць, што больш 15 мы там не вельмі гатовыя ісці, а там менш 4 мы таксама ўжо не будзем працаваць. А калі школа сацыяльнай герменеўтыкі? Потому Ну, что аналитиков як собак, да, и вот всякие аналитичные Ну, лаборатории, я да. разумею, што тут ёсць. Таксама ёсць жаданне далучыцца да аналітыкаў, да? Не, я так разумею, што просто як бы, ну, сярод тых, хто школу арганізуе, там ёсць розныя Плыні. плыні. І герменеўтыкі, напэўна. Я Педагожні ўсе разумеюць слова герменеўтыка. Сацыяльнай рэфлексіі. Што, не все ведаюць? Не ўсе разумеюць слова герменеўтыка, і гэта можа таксама паспрыяць таму, што не зразумееш, пра што гэта будзе. Просто звычайна сацыяльная аналітыка ну, асацыюецца звычайна з экспертнай ведай. Ну, так. То есть з пэўным тыпам, ну, таких, скажем, пэўнай тыпай дзейнасці, якім ніхто з вас не займаецца. І вот калі людзі прыйдуць сапраўды на сацыяльную аналітыку, паглядзяць на вас і скажуць: «Нас падманулі». Як бы, это не той тып тэкстаў, і не той тып курсаў, і не той тып 100%. Сацыяльны аналітык, вот як бы Павел Усаў, які сядзіць у Варшаве і строчыць як бы по тэксту ну, вот, на кожную, да, падзею. Сам не сацыяльны Што? аналітык. Алярмістскія тэксты. Не будзем зараз. Добра, я яшчэ пастаўлю на пытанне назву школы. Яшчэ раз Рэфлексія абмяркуем. таксама не буде. Ну да, сацыяльная рэфлексія таксама. Нават лепей. Галоўнае, каб не сацыяльная асфіксія. Ну, гэта ўжо як асфіксія. Добра. Ну, дзякую. Ой, гэта ніхто ўвогуле не чуў. Вот цяпер я ўжо крышачку больш усведамляю. Прыдумаў? Да, Так. усведамляю агульны кантэкст. Мне заўсёды складана, ну, вот, запаўняць клетачкі, калі не разумееш, што такое цэлае. Скажем, яны патрапляюць. То есть, калі у нас ёсць спадчына, ну і вот гістарычны дыскурс, так, як бы, і прычым з выхадам у метафізіку, у нас есть методология гульні, технология практики, да, будучыні, вот это вот все. У нас есть, вот, ну, для себя я это обозначаю все-таки социальную герменевтику, то есть разуменне социальных практиков, а не просто, ну, вот, реализация, як бы, да, то на пачатку вот я назваў гэтую школу, ці першая рабочая назва — «Школа гісторыі ідэі». І, скажем, але па сутнасці гэтая школа, в якой плануецца працаваць з беларускай традыцыяй і беларускім кантэкстам. То есть гісторыя ідэі ў гэтым сэнсе раскрываецца ў некалькі такіх вымярэнняў. Першае вымярэнне — гэта уласна гісторыя, то есть гэта беларуская традыцыя, беларуская інтэлектуальная гісторыя. Другое вымярэнне — гэта інтэлектуальны інструментар, які дазваляе, то есть само мысленне, якое дазваляе нам як бы, ну, вот, працаваць з мінулым і разумець як бы гэтыя эпохі. І трэцяе — гэта суб'ектнасць, ідэнтычнасць, тоеснасць, таму што любая інтэлектуальная гісторыя, яна паўстае як бы з суб'екта, як бы, а не з пункта там вот мінулага. То есть тры такія блокі, якія, ну, вот, скажем, вот, і в гэтым сэнсе, ну, вот, цэлая вот гэтай школы, і вот як я уяўляю себе слухача, які прыходзіць, да, то есть гэта не толькі гісторык філасофіі, які спецыялізуецца у вывучэнні там як бы інтэлектуальнай гісторыі Беларусі, гісторыі беларускай думкі. Гэта все тыя людзі з там літаратуразнаўства, з культуралогіі, з філасофіі, якія збіраюцца працаваць з беларускім кантэкстам в шырокім сэнсе. Да? Вот гэты беларускі кантэкст. У меня была спокуса назвать это школой беларускага мыслення, но зноў жа такі я адмовіўся, таму што это вот перацягванне на себя як бы пэўных агульных таких фішак. Да? А школа беларускай інтэлектуальнай гісторыі, ну вот чамусьці пакуль гэтая гісторыя ідэй, прычым што яна нібыта такая з усіх школ самая абстрактная выглядае, да? Но вот адразу трэба гэтую преамбулу пісаць, дзе, ну, вот, патлумачыць, што гісторыя ідэй — гэта, ну, вот, практыкі работы з ідэямі в беларускім кантэксце. І вот як бы мы будзем вучыцца не просто, ну, там, як бы, быць тутэйшымі, да, але вот быць рэфлексіўна тутэйшымі. Вот. А як ты ўяўляеш сабе гэта ўжо, ну, як арганізацыйна, ну, у сэнсе? Один семинар, ясно, то есть вот приблизно як і методологи. Теперь я зразумеў, што калі гэта магістарская такая вот праграма, магістр гульні, то есть зберуцца людзі, частка адсеюцца, но людзі, якія толькі сканчаюць універсітэты, якія яшчэ нікога не ведаюць, якія хочуць камунікаваць з людзьмі, якія, ну, з гэтым кантэкстам працуюць і твораць. Да? Ага, то бок семінар, на які прыходзяць героі? Які ну, вот, стрыжнявы вядзецца як бы мадэратарам, напрыклад, мной, але на які запрашаюцца героі, ну, вот, і там задаюцца пытанні ці абмяркоўваюцца тэксты, не абавязкова вжывую, але, ну, это могуць быць як бы абмеркаванні тэкстаў пэўных важных людзей, да? Выстройванне, ну, сэнсаў, да? Уласна кажучы, семінар, на якім паўстае гэты ландшафт ідэяў. Это раз. Невялічкія, магчыма, нават не курсы, а, ну, вот, як бы такія, ну, курсы максимум там две лекцыі, потому что вот, як я уяўляю, ну, так, добры ўзровень магістра, яму трэба просто вживую прадэманстраваць пэўны тып мыслення. І, напрыклад, гэта там і той же Санько, там, ну, вот, як бы, і той же там Ваня Новик, там, можа быць, і можа быць там Дубавец альбо Разанов. Будзе такая прэзентацыя ідэі ўжывую. Так, вживую. То На есть, носьбітах. Да, то есть ну, пэўныя ідэі, да? То есть ясно, что работа ну, там, по стварэнню індывідуальных праграмаў, потому что, калі я правильно разумею вот, идею магистерских школ, что, ну, люди будут ставить свои мэты, там, мы будем их гвалтом вымушаць. Пісаць свае праграмы, ну, вот, умоўна, личные комплексные планы, як былі в советские часы, что прочитать, як бы что, ну и вот с гэтым як бы вести. Такая команда, вузкае кола, это хутчэй за ўсё Сергей Санько, Ваня Новік і, магчыма, Максим Жбанков. То есть Сергей, ён як бы такое глубокое погружение в традицию, но ён часам не выныривае в рефлексию, ён просто вот рассказывая, что там ён выцягвае. А Жбанков вельмі важны, ну, па-першае, ён сышоў з калегіума з Белсата, і ён свабодны чалавек цяпер. Сышоў, да. Вот. Это работа с актуальным культурным контекстом. То есть Жбанков шыкоўны аналітик, ну, вот, культурных сэнсаў со своим стилем, просто вот продемонстрировать. И это ты, ну, про другое, там, где курсы такие, ці не? Это вот, ну, кожны про команду говорил, это А, уже про команду, раскочить, да. Да, такая невеличкая команда, ну, со своим, то есть я як модератор, але вот как побач, может, хто з моладзі паўстане яшчэ, вот, потому что, ну, ясно, что мусіць быць нейкая тусовка, то есть вот гэта ядро волонтеров, культурных герояў, то есть людзей, якія будуць, ну, разглядацца ў перспектыве як, уласна кажучы, ее школа, потому что по ідэі школа гэта не один человек, один человек может быть там кіраўніком альбо мадэратарам, а это вот пэўны тренд, пэўная команда, за якой. Вось. І, ну, вот самое галоўнае, конечно, гэта семінар, ясно, будуць агульныя курсы тут, як бы, таму што, ну, я буду чытаць там гісторыю беларускай думкі, ці там інтэлектуальную гісторыю Беларусі в такім кантэксце еўрапейскім, вот мы казалі, это як агульны курс, і як вот, там, магчыма, Сергей традыцыйную культуру. Ну, я думаю, что вот зараз я якраз займуся ўжо на бліжэйшую перспектыву выстройваннем гэтых всех. І я бы сказаў, что вот як практык ідэі, ці як чалавек, які, пачынаючы з пачатку 90-х, з нуля, ну, вот, рэалізоўвае пэўныя праекты, я бы, ну, параіў нам самім не спрабаваць запоўніць все клеточки от самого пачатку, потому что самое прыгожае вот во всей этой структуре, вот мы торгнем за эту ниточку, мы обвясцім, то есть галоўнае, как был миф, стартовые нейкія курсы, кірунак. Самое прыгожае, калі до нас пачнуць прыходзіць і далучацца, ну, вот тыя людзі, пра якіх мы не ведалі, і вот становіцца часткай каманды, прапаноўваць свае курсы, і вот тады гэта і будзе сапраўднае, мне здаецца. Ну, вот, в принципе, так. Калі не прыйдуць. Ну, не прыйдуць, тады не прыйдуць. Будем плакать, колоться, плакать. Будем плакать, так. Ну что, А я поэтому команда вот гэта Жбанков, Санько, Санько, Иван Новик, Жбанков. А, у четверых вот, да? Мне так разумею, што Ігор, тут яшчэ трэба там дадумаць ужо нейкую канкрэтыку. Да. Ну, і я зараз. Але я хацеў сказаць Ігару, што вось мне вельмі падабалася, як ён, напрыклад, рабіў свой выступ у Коўне наконт Канта. У тым сэнсе, што фактычна ты гэтым выступам зрабіў частку таго, што можна было б назваць, ну, можа, нейкай такой складнай інтэлектуальнай гісторыі Беларусі, якую можна было б пісаць у такім фукіянскім стылі. І, можа быць, калі так свядома рабіць табе школу гісторыі ідэяў, то сапраўды мець якасці нейкай такой звышмэты дзейнасці школы, гэта вось стварэнне такой, да, гісторыі інтэлектуальнай, там, і інтэлектуальнай Беларусі, менавіта, каб вось апісваць гэтыя эпістэмы. І я разумею, што гэта там для аднаго чалавека гэта, відаць, это нейкі тытанічны труд, тытанічная праца. Але вось, калі гэта сапраўды, як бы весці да таго, што вось гэтая школа павінна Паступова працаваць на выпрацоўку вось такой вось эпістэмы, на яе паступовае акрэсленне, пісання, можа быць, пасля яе трансляцыю кудысьці ў публічную прастору, то, можа быць, праз гэта выстройваць міфалогію школы. Што вы там займаецесь паступовым вось гэтым выкрыццём эпістэмаў, да? Я згодны, да, то есть, і, конечно, там вот інтэлектуальная гісторыя мусіць быць, ну, вот, можа быць, самай важнай такой часткай, тым, як бы, вот, але мне здаецца, не менш важна в кантэксце рэальных школаў, якія ёсць, абазначыць вот, як бы, зноў жа такі выпрацоўку свайго інструмента. Мы адразу гаворым, што мы самі мусім прыдумаць тыя канцэпты вот, ну, для сябе, да, для гэтай. І другое гэта аналітыка бягучых культурных сэнсаў, то есть суб'ектнасць беларуская. Таму што як бы мусіць быць той суб'ект, які канструюе пад сябе як бы традыцыю. Мы ж все чыталі Хабсбаума, да? То есть як бы традыцыя прыўкрасна придумывается. Да? То есть і вот трэба мець уяўленне і смеласць, каб яе прыдумаць глыбокай і важнай. Добра. Ну, я тады даволі каротка, паколькі, ну, я тут раздавала тэксцікі свае, і назву мы ўжо скралі для агульнай назвы, таму прыйдзецца прыдумаць што-небудзь яшчэ раз, ну, як бы, ну, бо мне не надта падабаецца проста метадалагічная школа, но я яшчэ падумаю, калі мы ўсё ж гэта, ну, як бы, Homo Ludens і это, ну, як бы, гульню выцягваем наверх, то наверх. Я тут абсолютно это, счастливый человек. Вось зноў жа, калі ўжо глядзець на эту конструкцию так, то я б сказала, вось я уже, ну, калі ты назваў, я сказала, што як бы тады наша школа хутчэй яна, ну, як бы з працай з будучыней. Ну, супер. То бок гэта вось хутчэй накіраванасць на будучыню, то бок тут асацыяванне спадчыны, яго можна пашыраць. Вось тут, ну, хутчэй, я б сказала, таксама і спадчына, і кантэкст, сучаснасць, і Я б вось нават сказаў, што кантэкст такі немагчымы без традыцыі, без спадчыны. Бо у Олега будзе спадчына галоўным, можа, тэрмінам, а ў нас традыцыя. То есть это крышечку іншая. Вот, як Ну, вось бы. тут вот эта інтэрпрэтацыя, ну, разбудова, ну, не ведаю, там, вось гэта сацыяльная, а ў нас хутчэй будучыня. То бок вось канструяванне, там, практыкаванне і так далей, там, увасабленне. Вось. Тое, што я напісала, я паўтараць не буду, то бок гэта, ну, прагматычна гэта для, ну, для пашырэння сябе і, ну, вось гэтай практыкі, якая ў нас ёсць. Вось, мы планавалі, ну, мы думалі пра это, як я там, уступ такім чынам, што, ну, як бы, ну, нейкі матывацыйны там, просьба матывацыйнага нейкага там ліста, а далей мы б прапанавалі тым, хто нам падаўся, некалькі тэмаў, ну, заранее некалькі тэмаў, пра якія яны думаюць, а потым яны прыходзяць, і мы пра іх размаўляем. Ну, тэмы не пра, ну, як бы, не пра што вы будзеце тут рабіць, а які, ну, там, якісь актуальна сацыяльныя, якія будуць на той час. Ну, кшталту, напрыклад, там, я думаю, Майдана, там, ці чагосьці яшчэ. То бок, вось, ну, такіх рэчаў, каб паглядзець, наколькі там чалавек здольны разважаць, думаць, аналізаваць, размаўляць. Ну, і каб мы не сядзелі там, слухалі яго, а, ну, як бы размаўлялі. Вось. Ну і тут як бы у нас такая была адразу амбіцыйная эта мэта, што яшчэ і вось на гэтай школе паспрабаваць, ну, адпрацоўваць вось гэтую, ну, хутчэй, ідэю зместа адукацыі, які такі універсальны, но в дадзеным выпадку это хутчэй тады, ну, як бы, такі канкурэнцыя з розных інструментаў. Ну, вось, у гэтым самым схему я зноў жа не буду там выбудоўваць, я ўжо казала, ну, як бы агульны такі агульны сэнс навучання гэта ўцягванне ў сваю практыку і пашырэнне сваёй практыкі, ну, як бы адраджэнне сваёй практыкі фактычна за кошт таго, што мы будзем кагосьці ўцягваць. І як бы, што там планавалася? Планавалася тое, што са спецыяльнага, ну, вось то, што я там пісала, гэта асобная вось такая лінія на вось гэтую асабістую траекторыю ці проста хаця б усведамленне гэтага адукацыйнага шляху. Ну, то бок, пачынаючы ад таго, ад усёй канструкцыі, разумення усяго універсітэту, таго, як будзе працаваць школа, ну, то бок вось З этой самой, ну і далей такія рэфлексіўныя там хады з таго, куды мы прасунуліся, што мы маем. Гэта першае. Другое, ну, яшчэ две такія спецыялізаваныя часткі. Адна — это наше спецыфічнае навучанне працы з дошкай, ну, патроху. І яшчэ одна спецыфічная, ну, это хутчэй такія ўводзіны вось у падыходы і метады. Тут якраз это гульні і вось, ну, даследаванне дзеянняў, ну, наши такія падыходы. Уводзіны і, ну, як бы гэта павінна скончыцца, в прынцыпе, прадстаўленнем нас саміх як носьбітаў гэтых метадаў і вызначэннем гэтых людзей да, як бы, уже да куратараў, ну, то бок да сваіх, ну, і нейкіх там накірункаў, ці то тэматычных, ці то там метадалагічных, ну, я ведаю, там Аксана — гэта там адзін накірунак, гэта хутчэй там даследчы, там Мацкевіч — это філасофія, ну і тут ужо будзем вось неяк так рассоўваць. Ну і далейшыя тыя шляхі і выпускная праца, яна звязана будзе ну, з гэтым выбарам, я спадзяюся. Што мы хацелі мець у якасці вось гэтых агульных курсаў, ну, як бы, як дадатак? Гэта магчымасць гэтым людзям ну, пабачыць, вось, прынамсі на першы год, панараму аўтэнтычнага мыслення абсалютна рознага, ну, тыпалагічна. І таму вось у нас там была прапанова, ну, там, Мацкевіч са сваёй гэтай філасофіяй, як агульны курс яго можна запускаць. Баярын, я з ім размаўляла вось хутчэй пра эту свамову як філасофію, ну, уже не актыку гэтую, а вось у некалькіх, ну, это таксама, можа, не надта доўгі, а хутчэй такі, ну, вводзіны, каб разумеўся абсалютна іншы, ну, склад мыслення, абсалютна іншы падыход і всё такое. З тым жа Міхалам мы размаўлялі вось пра, ну, пра стыль, ідэнтычнасць вось больш туды. Ну, таксама пра некалькі, ось яго гэты тэкст, які, дзе ён разважае пра стыль, ідэнтычнасць, там розныя падзелы ёсць, ну і вось развіць яго у таксама. Гэта таксама дадаткова яшчэ, ну, своеасаблівы стыль мыслення, і ён павінны прадстаўлены. І што яшчэ я хацела дадаць, і нават вось, ну, ўжо дамовілася амаль, што я думаю, што гэта будзе яшчэ дарэчы, прынамсі для школы ВКЛ, гэта Сагановіч з вось якой ідэі пошукі гісторыі сваёй метадалогіі. Ну, то бок, як гісторыя працуе з мінулым і вось гэтыя пераходы. То бок не сама істарыяграфія, а як бы моманты праблематызацыі і пераходу на іншыя, ну, метадалагічныя рэйкі. Ну і вось мы як бы з ім размаўлялі пра гэта ўколна, ну і дамовіліся, што, в прынцыпе, яму таксама цікава, і вось гэта такі, ну, паколькі у нас праца з будучыняй немагчыма, ну, без этого метадалагічнага разумення працы з мінулым, вось я б яго таксама прапанавала як агульны курс. Ну, невялікі, там 6 ці 7 заняткаў, але вось такія ўводзіны якраз у вось гэта разуменне працы з мінулым, як такім агульным. Геннадий Вось. метадолог? Ну так, ён зараз, Займаецца? ён якраз калі ў Нямеччыну ездзіў, я просто разумею, што ён там даволі шмат, ну, як бы, вось, працаваў менавіта з новымі падыходамі, ну, прынамсі, паглядзім, што атрымаецца. Ну, яму это было цікава, мы яшчэ раней размаўлялі пра гэта, але яго там сёння атрымлівалася. Ну, а тут вось зараз ужо амаль што атрымаецца. Вось, таму неяк так, прыкладна гэта ўсё плануецца. Ну і А па часе гэта неяк раскідана? Ну, я просто, гэта, ну, ёсць вось гэтыя, ну, унутраныя, яны фактычна гэта там, раз на тыдзень. А калі вось гэта агульныя будуць, ну, выбудаваны там адна за адным, то, в прынцыпе, гэта, ну, другі дзень на тыдзень, калі людзі змогуць там хадзіць. Ну і таму вось я калі спрабавала там трохі падбіць, што ў нас з агульнага атрымліваецца, у мяне пакуль што, ну, прыкладны такі план атрымліваецца. Яго можна яшчэ даабмяркоўваць. Гэта вось, ну, шэраг гэтых філасофій. Ну, правда, не все такія, як свае філасофіі. Бо гэта такі варыянты забаяем, як, ну, унікальная Анталогія, А? Анталогія. Да, Альтэрнатыўная. анталогія, Мацкевіч з кароткім варыянтам філасофіі, якую, ну, вось не сістэмны падыход, а той філасофіі, які ён чытаў колькі гадоў таму. Зараз. Тут яшчэ. Гэта са студзеня вы хочаце Гэта са выпускаць? Студзеня, так. Методисту. Са студзеня ўсё паралельна ідзе. Не, паслядоўна, я так разумею. Ну, яны там могуць быць штосьці, можа быць, паралельна. Это зразумела, што, напрыклад, людзі з адной школы, яны ўсё гэта, ну, не будуць мець магчымасці атрымаць, але, ну, гэта я зараз хутчэй пра агульна, потому что там про той же анемпадыстаў казалі з розных там школ, напрыклад, што у нас яшчэ? Зараз. Вось ну, это я зараз пра агульнае. Пра агульнае. Ігар з гісторыі. Я все-таки не ведаю, мы тады абмяркоўвалі варыянт гісторыі Беларусі, ну, працягваць вось Гісторыя беларускай думкі, так Гісторыя сказаць, воно беларускай. так найбольш гучыць прыгожа. Я всех прозвище пишу, а тут Ласков, так? Ну, вось як варыянт Цыганович. З школы Бібліі, ну, вось, я, в принципе, можна было б як асобную школу, но я так разумею, што пакуль там Ірына, ну, это просто, я думаю, што інстытуцыянальна не надта магчыма. Но тут, я думаю, што варта было б паспрабаваць яе таксама ўключыць, бо гэта таксама, ну, абсалютна такі, это, унікальны спосаб. Ведаеце, я б яе включыў не са школай Бібліі, Пишите просто Дубянинская. а космос и хаос, да, на Блізкім Усходзе. Это было б круцей, школу Бібліі яна чытае якраз яшчэ в двух-трох месцах. Ну, і, І там один и той же, ну, вот яе, а той же матэрыял, просто разгорнуты. Ну, є былі Да. такія в этой, І тут было, да? І тут было, ну, ясно. колькі гадоў таму, там у яе просто розныя заходы ёсць, таму тут можна размаўляць. Я б тады яшчэ вярнулася, Бабрович уже збег, мы вось, ну, тады яшчэ абмяркоўвалі пра гэта агульны для універсітэта, вось гэта ягоны, ну, гэты семінар, які мае сваіх прыхільнікаў і які такі, ну, як бы, апусканне у кантэкст. Бабрович. В сэнсе, якое апусканне ў кантэкст? Кантэкст палітычнага, сацыяльнага жыцця і гэтак далей. Ты клуб Кліва там? Не, не клуб Кліва, я кажу пра семінар. Гэта яго навучанне Ну, дэмакратыі. у яго, ну, ён называецца «Еўрапейскія каштоўнасці» і там штосьці яшчэ, ну, по-разному называўся. Вось. Ну, зноў жа, гэта я зараз Глобальны пишу тое, што, як мне падаецца, можна было б уключаць гэта вось гэта вашы тэхнікі Сімвалічнай. сімвалічнай інтэрпрэтацыі, так? Воображение. Возможно. Ну, да, вариант, ну, тут трэба будзе думаць, ці то іх рабіць, ну, як бы кароткімі ўсе, ці то, ну, як бы, ад чагосьці адмаўляцца. Бо, ну, просто это не толькі фінансава, але і фізічна будзе не надта магчыма. Ну, просто будзе шкада, калі, як бы, тых, каго мы адбярэм адмыслова на школу, яны не змогуць сюды хадзіць фізічна. Вось. Ну, то бок, вось А можа, Даня ўсё гэта А? пхнуць у першыя паўгады? Мы ж гэта можам... Гэта не ўсё. Не, ну, мы далей таксама На можам. другія 2 гады столькі ўсяго яшчэ трэба Ну. ўчыць. Я пра што і кажу, што гэта ж не мэта, што вось са студзеня там па май прачытаць гэта, а ўсё пасля Так, ўжо. але вы имеете на увазе, што, напрыклад, мы набіраем гэтай школы, і яны, ну, як бы маленечкія, там групы па 7-10 чалавек, як бы, ну, сядзяць у маленькіх класах. Трэба яшчэ ну, ствараць трохі больш шырокую прастору, якая, ну, як бы, дае Ну, магчымасць... это натуральна, просто, ну, агульных курсаў я таксама не думаю, што трэба рабіць 10. Хопіць, калі іх там будзе 3, допустим, 3-4, не больш на семестр. Тацяна пра то кажа, што трэба там глядзець на нашы магчымасці, па-першае, ну і Я на гэта патрэбу. таксама і разважаю. На патрэбу запатрабаванасць, бо калі там, ну, не ведаю, там у нас, Ну, я нам важна, каб за гэтыя паўгады там былі там прадэманстраваны, там, ці там явлены там розныя тыпы гэтага мыслення, як мінімум 2, гэта называецца. То, ну, у нас ёсць патрэба, каб гэта было і вось зараз, а не там на наступны год. То бок зразумела, што тут можна нешта кампанаваць і там штосьці не выкідваць назаўсёды, але ж Я, па-першае, на ўсіх гэтых агульных курсах арыентавалася на тое, чтобы рабіць іх там, ну, не больш, там, ну, 8, там, максимум 10 заняткаў, просто таму, што, ну, як бы мы бачым, чым сканчаецца гэта там больш, чым 8 заняткаў. Ну, і лепш як бы захаваць таямніцу і, ну, як бы просто увесці кудысьці, ну, там, чым паспрабаваць выпласці ўвесь матэрыял. Так? Таму як бы, потым гэта ўсё ж паўгады, ну, як бы, якія доўгія паўгады, а не тыя, якія першыя паўгады маленькія. Там у нас фактычна 5 месяцаў. 5 Так, месяцаў. 5 месяцаў, ну, то бок, вось. Ну і потым гэта можа быць не, ну, як бы не адзін за адным, а, ну, тут паралельна там вельмі, ну, вось. А астатняе ўсё займаюць гэтыя невялікія школы. Ну, мне ж таксама, як бы, чыста, зноў жа, фармальна прагматычнае пытанне, бо мне, ну, трэба будзе знаходзіць сродкі і вось на нашы маленькія-маленькія школкі я іх нікуды ну, не пакажу. Ну, скажем так. Ну, просто по факту. Не, добра, я просто не ведаю, як у нас атрымаецца ўвогуле набраць, там, што атрымаецца. Ну, і тут, мне падаецца, што гэта, можа, не ўсё, але, ну, варта абмяркоўваць. Ну, из-за того, что кожная школа як найменей там один курсик уласны хоча мець, ну, гэта ўжо будзе курсы 4 таких уласных, да, і адпаведна так ужо агульных курсаў, ну, навряд ці можа быць больш, чым там 5-6, бо навряд ці мы пацягнем там больш 10 курсаў наогул. Ну, тут, ну, вось чаму мне хацелася, каб вы пра свае школы падумалі больш канкрэтна, у тым ліку у колькасці заняткаў, каб просто паглядзець, бо колькасць курсаў, яна як бы розная, можа быць, бо там можа быць 4 заняткі, а можа быць 15 заняткаў. І гэта, ну, Дзве розныя розніцы. Дзве розныя розніцы, да, як кажуць в Адэсе. Вось, таму, ну, я пакуль тут як бы не настойваю, гэта вось, ну, тое, што я там часткова чула, і калі ёсць нейкія такія, ну, штосьці яшчэ абавязковае дадаць, трэба дадаваць і тады ўжо аднімаць. То трэба усім паглядзець, якія ў нас ёсць агульныя замовы, якія б заходзілі з розных школаў. Ну, я вось, там і А ну, і мы-то свои обозначили, в принципе, Ну, вось да. я, Не ведаю, я Олег, чула здаецца, вось таксама. гэтыя две, так? Олег пазначыў, ну, вось я тут адкуль не записывала эту Соколову, ну, з ёй просто трэба яшчэ паразмаўляць, ці як бы. Ну, это да, это под пытанне, Потым я яшчэ конечно. Да. хацела вось, ну, прапанаваць той варыянт, што тут, ну, як бы, Сагановича, які, ну, можа, якраз будзе прыдатны да гэтага, ну, задачы. для гэтых задачаў. І ну, з Каруцевічам вось мы там на пахаванні размаўлялі, і ён, ну, сказаў, што ён пакуль, ну, абсалютна настолькі не ведае, Ну, што, да. што і як, што, ну, як бы тут. З ім канкрэтна дамаўляцца зараз немагчыма. Таму я думаю, што калі, ну, можна будзе яго выцягваць, то хутчэй не зараз на агульны курс, а можа там, ну, на нейкія вашы асобныя там, ну, на адзін там раз ці калісьці, а ўжо пра агульны курс думаць можа далей. Ну, пра нешта большае. Вось. Ну і з Славянчуком пакуль таксама просто невядома, ну я тут не ведаю. Ну, то, Не, а я з ім размаўляў, папярэдне зацікавіўся. Так, ну просто тады трэба вырашыць, што нам тут як бы больш туды пасуе. Вось. Ну, я так разумею, Я што мы таксама з ім размаўляла пра это самае, пра краёвасць, і, ну, гэта таксама штосьці даволі кароткае. Ну, то бок, гэта не, там, не доўгая, ну, гісторыя выкладання, а хутчэй вось краёвасць як ідэя, не як гісторыя, як ідэя. Ну, і там нет. Ладно, все равно мы сегодня все не вырашым. Па-другое, все равно все будет проектоваться в конце года, калі будзе вядома з фінансаваннем і з іншымі Ну, рэчамі. это не ў канцы года будзе карэктавацца, а ў канцы кастрычніка будзе карэктавацца. Бо Ну, нам на конец пачатку кастрычніка есть уже конец года. Ну, это я просто про тое, што нам фактычна ў канцы кастрычніка трэба мець, ну, як толькі у меня будзе уже звоночек пачатковы, я б на канцы кастрычніка ўжо аб'явіла набор. Ну, каб у нас быў, напрыклад, месяц, ну, лістапад на набор людей, на нормальную. Я бы яшчэ, Ну, далей можна абмяркоўваць, я б яшчэ зрабіла такія, ну, это, дні адкрытых дзвярэй тут. Ну, напрыклад, там Сігар пра сваю школу, там вы пра сваю школу, ну, вось такія варыянты. Вось. І каб у нас яшчэ снежань быў на это адбор спакойны, там, фармаванне праграмы, ну, то бок, і ўжо пачатак. Яшчэ не закрытых дзвярэй. Ну, я хочу дакладзіць, вот эта вот разбивка прыблізна па гадзінах. Мы ж можем только реально сегодня разважаць про першыя паўгоддзя 16 года, правда? Так, мы пакуль разважаем вось да пачатка чэрвеня. Ну, ну, прынамсі па гадзінах, бо, ну, далей просто, я думаю, што тут Ігор абсолютно правы, ну, нам чыста арганізацыйна нам усё ж трэба мець, ну, нейкі план на першыя паўгады, а далей мы ўжо будзем Значит, глядзець, студзень- што у нас атрымліваецца. Студзень, травень, так? Студзень, канец траўня, так. Ну, вот там. А яшчэ такое пытанне ўжо. А? Сярэдзіна студня і Ну да, потому что ясно, да. Так мы працуем у беларускай традыцыі, а не ў еўрапейскай. На каардынатараў, кіраўнікоў школ плануецца складаць нейкія абавязкі адміністратыўныя, ці это будзе агульная структура універсітэта, а мы будзем просто Нет, падаваць так. тэматызмы, да, як бы, ну і все будзе. Не, ну, адміністратыўныя, калі ты маеш на ўвазе каардынацыю, там, Да, вот это нет, все, гэта у нас есть команда, Елена да? Вячеславовна. Вось, добрыя адносіны з ёй забяспечыць вашай школе найбольш добрую каардынацыю. А ваша задача хутчэй, ну, змястоўная, ну і зразумела, з людзьмі, і з якіх вы там прыцягваеце і так далей, ну, то бок, не абвяшчэнне. Таму, як бы, максімальна адміністрацыйныя абавязкі мы у агульную службу, прынамсі, зараз складаем. Тэхнічную. Тэхнічную, адміністрацыйную, ну, а арганізацыйную ў сэнсе там то, што звязана з Ну, я маю на ўвазе, ну, уже там, як бы, позвонить, нагадаць, там, калі што, як бы, это уже на вас. Ну, Так, конечно, да, але ж там, ну, не ведаю, там піяр, там запрашэнне, Ну, там Ну, зноў жа, праца. гэта часткова цэнтралізавана, але Ну, то есть гэта тэхнічна можна перапоручаць, гэта тэхнічна будзе забяспечвацца, але ж вось з местам ужо трэба, Санько даў апекаваліся самі кіраўнікі. Санько сам домовляцца. А тым больш са Шпаком. Добра.